Buenos días. Welkom en Harn sien Hus. Hia es goot to sennen. Un hia soo jleew wie aun jerat woaren, aun Deepen, aun Heelunk, aun frie woaren. Soo, daut sent de Dinja, wua wie aun jleewen doonen. Un soo, du best, wan du hia best, dan best du jekomen, daut du daut woascht beläwen. Amen. Soo, wie woaren oppstonen un wie woaren en Worship nengonen, un kjikjen, waut doa vondoag woat venieet sennen. Sent secha, aus doa vondoag woat nieet. Amen. Sepárame de ti, Dios. eres mi gozo, Dios. Tú eres mi gozo, Dios. Ekj wia begroft en miene Schult. Wäajen dee auleen sent mie Welt. Daut wia mien Gott. Oba ekj die funk. Ekj joad doabie, miene Fäla, Herr, Bloos en dän Schauten jewennt jieda Kaumf. Nuscht kaun doastonen jäajen de Krauft von onsen Gott. Aulmajchtje Tooflucht, du steist opp fa ons. Nuscht kaun doastonen jäajen de Krauft von onsen Gott. Du best en dän Schauten jewennt jieda Kaumf. Nuscht kaun doastonen jäajen de Krauft von onsen Gott. Aulmajchtje Tooflucht, du steist opp fa ons. Nuscht Amen, amen. Heilich, heilich fa emma. Jesus, du best heilich. Du best daut wieet aunjebät woaren. Du best daut wäajen waut wie hia toopkomen. Du jefst ons Odem. Du hast ons eewjet Läwen jejäft. Du hast dien Bloot jejäft. Dien Bloot, de Leew, waut doa root rand aum Kjriez un woscht onse Sinden witt. Jesus, dankscheen doafäa. Jesus, wie danken die, daut du hia best. Wie danken die, daut du ons hieescht. Wie danken die, daut du de Ieed trafst un daut du dän Nomen jekjräajen hast äwa jieda Nomen. Jesus, dankscheen doafäa. Wie kjneeen ons unja diene Autorität. Wie sajen, dien Nomen steit äwa ons Nomen. Dien Nomen steit äwa jieda Nomen. Dien Nomen steit äwa auleen sennen. Dien Nomen steit äwa Krankheit. Dien Nomen steit äwa Depression. Dien Nomen steit äwa de Veloarne. Herr, wie danken die doafäa. Wie danken die, daut wie ons aun die länen kjennen, daut wie kjennen ons Kopp aun diene Brost nanen un horchen, woo dien Hoat jeit. Oh, Jesus, dankscheen doafäa. Wie loden die hia en, Jesus. Komm un bu dien Hus. Komm, Jesus, komm. Bu dien Hus. Wiels wie weeten, wua du nich daut Hus bust, doa oabeiden de Oabeida omsonst. Herr, wie bäden, daut daut hia nich mea eene Persoon soo brukt passieren. Von Leida bat Deena, wua emma wie sent, wie sent aules Deena, but von wua emma Situation, waut emma wie jekjräajen haben aun die, doa woat kjeena fa Domheit oabeiden. Du woascht dee sennen, waut daut Hus buen woat. Herr, wie danken die. Wie sent hia toom die lowen, Herr. Loft dän Herrn, aul miene Seel, un met aules, waut ekj sie. Low sienen heiljen Nomen. Low dän Herrn, miene Seel, un vejät nich, waut hee die Goodet jedonen haft. Dee die aul diene Sinden vejeft un aul diene Krankheiten heelt. Dee dien Läwen von Vedoawen rat un met Jnod un Metleet kjreent. Dee dien Velangen met Goodet tofrädstalt, soo lang aus du läfst, daut du wada junk un stoakj woascht aus een Odla. Jesus, wie danken die fa dee Wieed. Wie nämen dee aun un wie jleewen daut, Herr Jesus. Wie lowen die, wie priesen die. Du best dee, waut aule Diseases heelst. Du best dee, waut aule Sinden vejäft hast. Du best dee, wäa ons met Harlichkjeit un Ea jekjreent hast. Dankscheen, Jesus. Wie lowen die doafäa. Wie priesen die, Herr. Un wie wellen hia wada bäden fa ons Launt un fa de Rejierungen rom ons States. Un daut doa woat Fräd woaren tweschen Israel un Iran, uk States. Wiels de Bibel sajcht, bät fa de peace of Jerusalem. Un daut es waut wie woaren wada doonen, oba uk fa Mexiko. Daut es soo powerful, de prophecy Friedach, waut Frankie jäwen deed fa Mexiko. Un een Dinkj, wan wie fa Mexiko bäden, see, dee sach daut Hoat, daut fangt wada aun to pompen. Un waut daut actually, waut ekj doa fuaz bennen seenen noch deed, wie fangen aun Mexiko to leewen. Wan wie nich bäden fa daut Launt, dan jäw wie nuscht rom aun daut. Fang daut mol ut, opp iernst fa dien Fient to bäden, woo du dee woascht aunfangen to leewen. Jesus sajcht nich bloos, bät fa june Fiend, oh, du sie mol soo fein un bät fa dee, haft nuscht doamet to doonen. Daut haft to doonen met daut wie dee woaren aunfangen to leewen. Doawäajen sajcht hee, bät fa dee. Un wan wie fa daut Launt bäden, weetst du waut, wie become patriots. Wie become dee, waut doa woaren kjamfen fa daut Launt, waut ons daut nich woaren jefaulen loten, daut dit Launt kaun vedoawen woaren. Daut doa woat Fräd un opprechtet Launt bekomen, Jerajchtichkjeit woat nenjeschauft woaren. Weetst du waut, wan doa Kjrich es, daut meent nich, daut daut haft nich Kjrich jejäft. Daut meent, daut haft sikj nu jeexposed, waut vestoaken wia. Jleew nich, daut daut nu haft aunjefongen. Mexiko, wan groota Oppruar jeft, jleew nich, nu woat Jerajchtichkjeit nenjeschauft, nu jeft et Oppruar. De Oppruar wia doa. Dee woat bloos jeexposed. Un doawäajen woa wie wada fa de Lenda bäden, fa Israel, fa Mexiko, fa de States, soo daut daut Launt woat een Launt sennen, waut doa von Malkj un Honnich wada woat rannen kjennen. Amen. Soo, wie woaren bäden. Un wie woaren dise Flag von doa nämen. Un wie woaren onse Henj utstrakjen. John, woascht du dee doa hoolen? Un Menschen komen doa romstonen. Wie stonen fa Mexiko. Alden, woascht halpen, daut dee soo hoolen, dit schauft eemol dit, that's good. Un dan, wie woaren doa romstonen. Komt doa romstonen. Strakjt june Henj ut. Wan du Mexiko, dien Launt nich leefst, dan fang aun to bäden, du woascht daut aunfangen to leewen. Wan du een Citizen best von Mexiko, dan es daut diene Veauntwuatunk to bäden, daut daut hia woat Ordnunk jäwen, daut wie woaren Jerajchtichkjeit nenjeschauft kjrieen. Amen. Wie woaren bäden. Dankscheen, Jesus. Halleluja. Ekj fruach dän Heiljen Jeist, waut kjenn wie bäden? Ekj säd, lia ons bäden fa Mexiko, daut daut woat een Unjascheet moaken. Dan wees de Heilje Jeist mie, Matäus 6, wua Jesus to siene Jinja säd, daut gaunz ieeschte wia am daut wichtich, hee säd: Bät soo dit: Mien Voda, ons Voda em Himmel. Lot dien Wellen hia opp de Ieed jrod soo passieren aus em Himmel. Lot dien Wellen hia opp de Ieed jrod soo passieren aus em Himmel. Thank you, Jesus. Halleluja. Un de Voda sajcht, om daut sien Wellen kaun hia opp de Ieed passieren, mott väl to Sied jeriemt, daut sien Wellen kaun komen. Daut es wuarom de Kjrich es. Kjrich bediet Fräd. Wan de Kjrich es, dan weet wie, daut doa woat Fräd jeschauft woaren. Un en Jesus Christus sien Nomen, bäd wie krakjt nu rut, met aule Krauft, Autoritäet, waut Gloowen, waut Jesus ons jejäft haft, woa wie spräakjen un jleewen, soo lang waut wie woaren dän Wellen, dän Voda, ons Voda sien Wellen woaren hia opp de Ieed en Mexiko seenen, soo aus em Himmel. Wuarom? Wäajen Jesus lieed siene Jinja soo to bäden. Daut es wuarom wie bäden. Wie bäden met Sechaheit. In Jesus' name. De Rejierungs, wua emma de Rejierungs sent, waut doa onoprechtich sent, see woaren opp eemol to de Buße komen derch Gott siene Scheenheit. See woaren daut seenen, Gott es goot. Daut spräakj ekj un daut woa wie oppstonen, soo lang aus wie läwen, un wie woaren daut seenen. Wie bäden nich waut fa eene Tiet, waut doa woat no onse Tiet komen. Wie bäden fa waut, waut wie woaren seenen, un wie haben daut aul aunjefongen to seenen. In Jesus' name, krakjt nu rut, bäd ekj, Voda, daut du woascht de Rejierunk en Mexiko himmlische Weisheit jäwen. Himmlische Weisheit. See woaren sikj nich mea loten betschepen. See woaren sikj nich mea loten behaksen. In Jesus' name, dee aule Schießerei, dee Jebeida to veloten, dee woaren kraftlos sennen, wäajen wie haben de Macht, de Voda, ons Voda em Himmel haft ons, aus Christen, Kjinja Gottes, de Macht jejäft, to kjamfen fa daut Launt, un daut spräakj wie doaräwa. In Jesus' name. Krakjt nu rut, see bäd wie fa Israel. Ekj bäd, Voda, krakjt nu rut, Heilja Jeist. Ekj bäd bloos, hab du dien Wajch doa. Yes. Wie seenen Israel. Fa aules waut see rajcht doonen un fa aules waut nich dien Wellen passieet, seenen wie Israel. Yes. Em Nomen von Jesus, oh, Sharama Salama. Yes. Ekj see väle Menschen, dee rechten Israel. Yes, they don't. Voda, hab Metleet met dee. Ekj see daut dee weeten nich waut Jnod meent. Doawäajen doonen dee daut. Amen. Un ekj bäd bloos een Säajen äwa Israel, äwa States un äwa Iran. Doa woat Fräd jeschauft woaren. Yes. In Jesus' name. Doa woat soon Fräd jeschauft woaren aus never ea. Un ekj bäd bloos daut Donald Trump, dee woat sikj von kjeene Menschen loten raufranen. Daut es een Maun Gottes. Amen. Un ekj bäd em Nomen von Jesus, wan wie vondoag noch nich de Dinja seenen, waut wie wudden wellen seenen, oba wie haben daut Rajcht, auntostonen fa onse Rejierunk en Mexiko un en de States. Un see sent een Nobaland. See woaren sikj, de Bibel sajcht, leew dän Näakjsten soo aus die selfst. Un see woaren sikj aunfangen to leewen. States un Mexiko woat en Eenichkjeit komen, soo aus never ea. In Jesus' name, dit spräakj ekj en de Jeista Welt nenn. Un äwa aules bäd ekj bloos, Heilja Jeist, daut du woascht jieda Seel, waut dit hieren deit, niee Moot jäwen, niee Krauft jäwen un Weisheit jäwen, sikj selfst to rejieren. Un wie selfst woaren en ons aunfangen, jieda eena es en de Rejierunk, wiels wie sent Gott sien Kjint. Un wua wie sent, wua wie bloos bäden, daut de Heilja Jeist woat ons Weisheit jäwen, woo ons Läwen selfst to beharschen, woo ons selfst loten to belieren von dän Heiljen Jeist, doa woat een Endanis moaken. Wiels wua daut Fia von dän Heiljen Jeist nenkjemt, doa vebrent aules, waut nich von Christus kjemt. Halleluja. Thank you, Jesus. Un äwa aules, ekj bäd bloos, Voda, wies ons, daut wie onse Hoaten woaren opmoaken von die, daut daut woat eene weekje, note, lockre Ieed sennen, wan dien Wuat doa woat nenfaulen, doa woat fuaz aunfangen to kjiemen un opptogonen un to wausen un Frucht brinjen. In Jesus' name. Halleluja. Halleluja, halleluja. Amen, amen, amen. So be it in Jesus' name. West du dee, well ekj dee doa opp? Thank you, Jesus. Wie stonen en agreement. Wie sajen amen un amen. Soo woat daut sennen. Wie motten Gott sien Wellen kjanen lieren. Dan kjrie wie eene Leew fa daut to bäden. Jesus, wie danken die fa waut hia woat passieren. Soo, un nu daut näakjste, wua wie woaren, Kjinja, well jie de Boards opphäwen? Un dan woa wie fa dee Persoon bäden. Wie woaren noch väle, väle, väle Dinja en ons Läwen seenen. De Lenda woaren frie jeschauft woaren, de Veloarne, waut wie hia aule oppjeschräwen haben, un dan noch väl mea woaren jerat un jeheelt un frie woaren. Soo, woa wie bäden un wie weeten, waut wie bäden, daut ha wie. Halleluja. Soo, wie wellen vondoag, wäa emma du jleewen deit fa irjentwäm, waut du hia hast oppjeschräwen, ooda krakjt nu, daut es fa jieda Nomen, waut du hast oppjeschräwen, ooda besonda von wäm, waut du hast oppjeschräwen. Wie wellen aus een profeetischet Wuat ons Haunt kjneeen un daut spräakjen, soo aus wie ons Haunt kjneeen. Unja dän Nomen von Jesus Christus, soo woat jieda eena von dise sikj bieejen siene Kjneeen fa dän Nomen von Jesus Christus. Un daut jieda eena, waut Jesus Christus aus Har bekjant un jleewen en äa Hoat, daut du auleen, en die auleen es de Radunk, daut du best de Wajch, de Woarheit un daut Läwen, Jesus Christus. Un jieda eena von dise woat em Gloowen no die komen, Voda, derch Jesus Christus. Jesus, ekj dank die fa dien Bloot, daut dien Bloot es jenuach fa jiedem eenen von dise, waut hia oppjeschräwen es. Un daut jieda eena von dise woat sikj daut loten openboaren, fa daut du best de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Un die es aule Hopninj un aule Sechaheit un de Fräd, waut äwa ons Vestentnis jeit. Un dit spräakj ekj ut en Christus Jesus sien heiljen Nomen, daut jieda eena von dise woat de Radunk aunnämen, jieda eena woat daut eewje Läwen kjanen lieren, jieda eena woat Jesus Christus sien Jinja bekomen, un jieda eena woat daut seenen, wäm de kjarpaliche Heilunk fält, daut dee es en Jesus Christus. Un jieda eena woat daut seenen, wäa one Hopninj es, daut de Hopninj es en Jesus Christus. Un jieda eena woat daut seenen, wua de Ehes fält trajcht to stalen, daut es en Jesus Christus. Un jieda eena woat seenen, wua de Kjinja un Elren uteneen sent, daut daut es en Jesus Christus. Rein aula foadich. Jesus haft daut foadich jemoakt, soo aus wie seenen kjennen, soo aus onsen Voda sien Plon wia, aus hee de Menschen muak. Soo spräakj ekj bloos, woat et rein aula trigj un trajcht jestalt woaren. En dän Nomen von Jesus. Halleluja. Amen, amen. So be it, so be it, in Jesus' name. Halleluja. Wie freien ons aul toom dise Dusende, waut doa jerat woaren woaren. Un daut dee woaren komen testify. Een Dach woaren dee hia komen kjikjen, aus äa Nomen hia bowen steit, un dee woaren dän finjen. Oba dee woat nich mea bloos hia bowen stonen, doa woat dee en daut Läwensbuak stonen. Amen. Soo vondoag steit dee hia, but een Dach. Just wait, just wait a little longer. Daut woat passieren. Un dan woat daut een Läwensbuak sennen. Soo, wie woaren noch een Leet aunbäden, wiels onse Hopninj es en Jesus. Aules, aules waut wie doonen, wan onse Hopninj nich en Christus es, dan es daut ladich. Soo, wie woaren wieda am daut sajen, onse Hopninj es en am. Cuán grande abismo entre nosotros, cuán alto monte fallé escalar. Con desespero volví al cielo y en la noche te hice llamar. Ahí en lo oscuro, tu amor profundo cruzó la sombra y me alcanzó. Ya es consumado y el fin escrito, mi esperanza está en Jesús. ¿Quién imagina piedad tan grande, tan plena gracia al corazón? El Dios eterno dejó su gloria, de mi pecado Él se vistió. gritó desde el silencio, tu gran rugido quebró el poder de la muerte en mí. Y tus promesas fueron selladas cuando tu cuerpo resucitó. Desde el silencio, tu gran rugido quebró el poder de la muerte en mí. La victoria está en ti. Oh, aleluya, sea que me libertó. Aleluya, de la muerte me arrancó, las cadenas quebrantó. En su nombre hay salvación, mi esperanza está en Jesús. Oh, aleluya, sea que me libertó. Aleluya, de la muerte me arrancó, las cadenas quebrantó. Y en su nombre hay salvación, mi esperanza está en Jesús. Oh, mi esperanza está en Jesús. Halleluja, dankscheen, Jesus, onse Hopninj es en die. Good morning. Welcome, aula. Waut hia nie sent, waut hia ea sent jewast, welcome. Wie wellen junt bloos sajen, wie haben eent to sajen, dän Harn sien Hus, daut es daut sign, waut doa hinjen es. Dän Harn sien Hus sent wie Famielje, un Famielje lat nich eena dän aundren hinjen. Un daut meent wie soo, wan wie daut noch nich veleicht aula krakjt nokomen doonen, wua wie han wellen, oba daut es ons Ziel, wua wie han sent. Daut meent, wie woaren enstonen un wie woaren nich jäajen eena dän aundren gonen. Wie woaren toop dän Harn sien Rikj buen. Un daut es soo powerful. Un ekj weet, wie wieren en Campeche, un dan fruach ekj dee doa soo, dee waut doa väa enne Leidasch wieren, ekj säd: "Waut wudd jie doonen, wan eena von junt doa soo kjrieech mol goode Meenunk jesajcht? Wudd jie dan wajchrannen, ooda wudd jie met dän toop gonen?" Un sajen: "Mien Frint, mien Brooda woaren see nich." Kaust du soont sajen hia bennen, wan du wudd eena von dien, ekj wudd irjentwua lieden. Du sajchst daut, dee veleicht irjentwua, dee wia fa Menschen, wua dee dän wudden veleicht een Reifel aum Kopp hoolen, sajen, dee wudd dän Läwen nämen. Waut wurscht du met dien Frint hia bennen doonen? Wurscht du sajen: "Ekj well nu schwind States foaren. Ekj well doa schwind foaren." Ooda wurscht du sajen: "Daut es mie een Dank waut et kosten deit, oba mien Frint, dee es nich auleen. Ekj sie met dän toop." Weetst du waut, daut es een actually powerful Dinkj, wan wie daut eemol em Kopp dan kloa haben. Dan opp eemol hastich doo wie väl mea toop, nich soo? God is good, soo. Jo, wie wellen bloos sajen, dankscheen fa waut jie hia sent. Wie wellen mea von am lieren. Wie weeten daut, wua wie toop sent, es mea Krauft. Soo, nu well wie bloos eent sajen, em Moazmonat, wäa emma em Moazmonat Jeburtsdach haft, dee kaun no väaren komen, wan dee west. Wie wellen een Säajen äwa die bäden. Bloos een Säajen äwa bäden, daut du woascht een jesäajnet, goodet Joa haben. Wäa emma em Moazmonat Jeburtsdach haft, komm schwind no väaren, lehn die hia opp un dan woa wie bäden, daut Gott woat groote Dinja en dien Läwen doonen. Amen. Soo, Halleluja. Ekj docht, wan wie doa saten, dan säd eena, em Moazmonat, woa wie bäden fa dee, wie haben noch nich. Dan docht ekj aun miene Mame. Ekj docht, daut es em Moazmonat joarich, soo, dee woa ekj uk aunholen. Boolt woa ekj uk sennen, soo, Halleluja. Jo, God is good. Wow, wie sent hia em Moazmonat joarich. Soo, un daut es actually sea, sea goot to seenen, daut wie kjennen seenen, woo väl Menschen woaren sajen, een Joa mea. Un ekj hop, jie haben soon Mindset, daut jie sajen, een Joa mea un bäta. Un mea fa Jesus. Amen. Soo, ekj weet, jie haben dän Mindset. Soo, wie woaren bäden fa junt. Un jie Vesaumlunk, bät fa dee bloos, strakj june Henj ut fa, un wie woaren dee säajnen, daut dee kjennen groote Dinja gonen fa Christus doonen. Halleluja. Ekj dank die, Jesus, fa jieda eena, waut hia en soo disen Moonat joarich es, dee waut wada een Joa wieda gonen. Ekj bäd bloos een Säajen äwa dee. Ekj bäd, dee woaren daut gonen läwen, waut du jesajcht hast, waut dee sellen doonen. Ekj bäd groote Openboarunk. Ekj bäd Sechaheit. Un ekj bäd, daut diene Leew woat tus sennen en dee, waut emma dee woaren auffoten, daut woat jesäajent sennen. Un ekj dank die, Jesus, daut dee woaren kjennen noda no die komen, en aule areas, waut dee woaren doonen, woaren dee die bäta kjanen lieren. Dee woaren mea weeten, wäa du best, un dee woaren secha gonen. Ekj spräakj een anointing un blessing äwa dee em Nomen von Jesus. Un mucht de Leew von Jesus en jieda een tus sennen. Halleluja. Thank you, Jesus. So be it in Jesus' name. Hat eene jesäajende Tiet wieda. Un wie seenen junt hia näakjstet Joa wada rein aula. Wie noch sajcht, kjeena von junt sea oolt. Soo wie vetruen, jie woaren aula een Joa lenja haben. Oba näakjstet Joa wada met ons toop sennen. Amen. So, Halleluja. Gott es Säajen met junt. Un nu es daut näakjste, aus de Kjinja, kjennen de Kjinja kjikjen, wacht een kjlien bät, wacht een kjlien bät, Kjinja. Dee doonen doa bowen een offering un fa junt bloos lieren, daut jie kjennen uk jäwen. Un sometimes, wan dee daut nich doonen, dan komen jie aula rauf jestowen. Un jie haben doavon vejäten, dan wundat mie nich. Oba ekj well junt sajen, doot daut nu bloos fuaz metnämen. Wan jie wellen waut jäwen doa bowen, nämt daut fuaz met, dan darf jie nich lota raufkomen, okay? Un Kjinja, waut hia nie sent, sea welkom, komt doa bowen, kjikjt daut wellich, bekjikjt junt un kjikjt, un eena sajcht, weet ekj, wie haben spirit-filled teachers doa bowen, so dee woaren june Kjinja von Jesus lieren. Daut sent wie ons secha, so, God is good, so. Hat eene jesäajende Tiet, du Kjinja un teachers, dankscheen fa waut jie doonen. Un ekj kaun denkjen, daut de Kjinja teachers, daut es amazing, waut wie hia haben. Un wie wellen die bloos sajen, daut es daut wieet, dän sacrifice, waut dee jäwen doonen. Because de Kjinja, waut dee lieren doonen, wow, it's crazy. Wie doonen tus de gaunz jratste. Oba weet jie waut, waut dee doa bennen doonen, daut kaun äa Läwen gaunz veendren, soo lang aus dee hia opp Ieed sent. Un dan en de Eewichkjeit kaun daut een Läwen veendat sennen, wan doa woaren mea Seelen sennen jerat woaren. Un ekj weet nich, aus jie doa mol sent bowen jewast, oba ekj well junt sea Moot toospräakjen. Wan jie nich sent, got doa noch wellich noch mol een bät horchen. Ekj hab mie vefieet. Ekj jinkj doa mol, ekj sie noch nich soo väl, oba ekj jinkj eemol doa nenn, un dan säd Frank doa bowen, sajcht hee: "Wäa well aula von Gott hieren?" Un de kjliene Henjkjes aula, weetst, see hoowen aula Henj opp un Uagen too, un wullen aula von Gott hieren. Sajcht hee: "Gott woat nu krakjt to junt räden." Jieda eena, dee wia soo kjindisch, weetst, dee wia doa bowen soo, rein aula: "Ekj well, ekj well." Un wie groote Frues, wie wellen aula von Gott hieren. Ekj weet aul aules. Die fält waut, oba ekj, ekj sie von Himmel un trigj. Ekj hab aules beläft. Soo, go froag de Näakjste, weetst du waut? Un ekj well junt sajen, wie motten oba soo woaren aus kjindisch, weetst du, mott soo Gloowen haben. Ons fält uk waut, weetst du? Ons fält noch mea. Ekj sie jekomen von dee, om waut to receiving. Ekj sie jekomen, wan John woat hia prädjen, ekj well receiving, ekj well aundasch, ekj well veendat woaren, nä? That is so powerful. So, wie woaren bloos offering hia äwagonen, oba fuaz de Bootschoft äwagonen un ekj frei mie doa soo too. Ekj haud vondoag eena sajen, oh, bekaunt mie, that's right. Vondoag Klock 7 sowes. Komt aula hia han, Klock 7 sowes, dan woat Juanito Fair von Parga, jlikj es dee, oba jie weeten, jie kjanen am veleicht von, wua wont hee emma? En Buenos Aires? Un dee woat hia een testimony share met siene Fru toop, äwa de mission, waut see doonen. Doa un soo, soo komt trigj Klock 7, doa woat äwasat wada woaren, dee woaren wada krakjt soo aus wie hia doonen. Soo, jie, Juan un aul dee, waut doa von aundawäajen komen, von de Staut komen doonen, lot de Staut gaunz aun. Mea missionaries reach out. Come on, in Jesus' name, come on. Wie haben aula hia toop sennen un wie haben mea receiving von am. So, frei wie ons sea too, Klock 7 sowes. So, moak junt daut un eemst, hast du noch waut bekaunt to moaken? So, Profeet kjemt, that's right, Profeta Aaron Barrientos kjemt dän 10., 11., 12. April. Come on, wäa es excited fa daut? Jo. Un komt hia han un komt met expectations. Weetst du, ekj well junt emma wada sajen, Menschen jleewen foaken, wan daut woat een Profeet sennen, ooda woat eena sennen, waut von Gott haft jehieet un emma deit, dan woat jie dee vesecha aul äwa mien Läwen waut seenen. Weetst du waut? Een Profeet sitt bloos opne Däaren, waut em Himmel op sent. Dee sitt nich soo doa. Un daut kaun sennen, de Mensch sent gaunz en Diestanis bennen. Oba somewhere en däm bennen haft dee Hunga, dee well waut han. Dan woat dee Dinja von dän seenen. Oba jeweenlich es daut, dee woat bloos seenen, de Mensch, waut sikj aul haft oppjemoakt. Nu, wie es daut soo sea wichtich. Ekj woa daut mol soo kloa, aus wie no Apostle Catherine Creek foaren en Saskatchewan, daut woa ekj kjeenmol vejäten. Wie fausten fa 7 Doag un wie säden, wie woaren nich doahan foaren, bloos wada krakjt soo trigjkomen. Ekj mott een Touch han von Gott, un dit mol woat daut derch Apostle Catherine Creek sennen. Un wan jie jleewen, daut et nich soo schaufen deit, komt nenn un lieet Christentum kjanen. Gott woat et emma derch Menschen henj doonen, wan hee die well säajnen. Daut es interessaunt. Oba ekj säd, daut woat passieren, ekj weet daut. Un weetst du waut? Un doa wieren een Deel Menschen, un wuarom point dee mie doa rut? Ekj saj nich nu, ekj wia soon groota Mensch, oba ekj haud mie oppjemoakt doafäa. Come on. Daut Rot, waut daut aulsoo piept, kjricht daut ieeschte Schmäa. Un weetst du waut? Un dee säd, fält die irjentwäm frie to woaren? Ekj hop, hey, jo, ekj docht, jo, wie väl mea? Fält die irjentwäm, wie väl mea? Jo, ekj hop, hey, jo, wie väl mea? Weetst du, ekj well bloos een Touch han, weetst du? I don't care what they think, I don't care what the Noba denken, but I want something from God, okay? Dan sajcht hee, komm no väa, waut fält die? Fält die Deliverance? Ekj saj, ekj weet nich, oba ekj saj, wie väl mea von Gott? Ekj saj, wie wellen no Mexiko trakjen, un mie fält somebody, daut ekj woa doa 90, woa en Mexiko rutjeschält woaren, waut derch die deit, ekj kaun daut seenen. Sajcht see, Halleluja, bäd see fa mie, un ekj sach bloos, woo Gott doa soo een Wunda deed. Oba weetst du waut, daut passieet, wan du die selfst oppmoakst? Ekj well junt sajen, wan ekj hia aunkomm, moak junt selfst reed tweschen junt un Gott. Un dan woat dee Dinja to junt gonen sajen, waut jie nich mea jleewen, waut mäajlich es. Gott, daut es die een interessaunta, funny Gott sometimes. Daut es Dinja, waut du jleefst, wua du nervous waut om rom jäwen. Ekj un Anna, dan Jesus bäden, crazy Dinja. Wie bäden fa Dinja, un dan sell wie Dinja, waut Gott ons sajen deed, waut ekj nervous wia aun jedocht, waut hee aun daut, waut om rom jäwen deed. Dan jeef hee daut, un weetst du waut, moak wie daut nich hia, un daut waut Gott fa Anna haud, un dan fungen wie aun kjinjrich, soo scheen jinkj ons daut. Oba daut es waut Gott es. Dee jeft waut om rom aun de kjliene Dinja. Weetst du, na, wan du hast, dan woat de Bad clean, nä? Dan fangst du, oh, God is good. Weetst du, daut es waut Gott schaufen deit. Un wie sent, ekj jleew, wie sent väl too sea, wie weeten aules. Wie haben Kjoakj jebut, wie haben Menschen, wie weeten aules. Un weetst du waut? En Gott weet wie nich aules. En Gott fält ons aules. Un daut es sea, sea scheen. Okay, ekj well hia bloos hia un soo, dit nu äwagonen, daut ekj hia nich well prädjen, because soo ekj John loop. Weetst du, ekj well bloos sajen hia un soo, un dan woa wie fuaz äwagonen. Weetst du, en Johanes 1, Varsch 1 un wieda sajcht daut, hee es daut Licht. Un wan wie daut en 1. Moses läsen, doa sajcht hee, hee spruak daut Licht. Un en Johanes 1 sajcht hee, ekj sie daut Licht. Un dan, jo, sajcht hee, oba wie nich Johanes, sajcht hee. Johanes de Fru, un daut es daut Johanes noch, sajcht hee. Johanes, dee bloos doahan dieden no daut Licht. Oba Jesus sajcht, ekj sie daut Licht. Un waut deit een Licht? Een Licht deit Diestanis openboaren. Un ekj well die sajen, äwa diene finanziell, wan du die ieescht nenjäwen deist aun am, dan woat Diestanis openboat woaren. To waut? Soo daut du kaust een bätret Läwen haben. Hab nich Angst dan. Kjikj mol, wan ekj hia nu wudd dit sajen, ekj well bloos mol gaunz simpel hia sajen. Ekj hab een Wäschfoontje, daut haft een Licht. Okay, june haben veleicht nich, oba mient haft. Okay, oba denkj doa mol aun. Wan hia un soo, hia un soo wudd ekj, doa jeit nuscht von to seenen. Wan du nu woascht sea dicht bie kjikjen, dan kaust du de kjliene Tucksakjes seenen, dee fleajen sikj doa aun. Wuarom? Because de Licht deit openboaren, waut doa es en de Diestanis. Oba ekj well die sajen, soo simpel es daut. Wan Jesus en diene finanziell kaun aunkomen, dan woat hee die Dinja openboaren, waut du nich jewist hast, waut doa wia. Nich om die to schaunden moaken, sonda am to Ea jäwen, daut du woascht kjennen veendat woaren en dien Läwen. Ekj well junt bloos sajen, habt Vetruen, daut june finanziell kaun en Jesus gaunz openboat sennen. Ekj hab mie gaunz hanjejäft. Un weetst du waut, soo väl mea du deist, soo väl mea woat hee die wiesen, waut du noch kaust doonen en dien Läwen. Nich om waut du weinja saust haben, oba waut du kaust am vetruen un waut hee deit. Un weetst du, daut es sea, sea wichtich, daut wie dit vestonen doonen. Wie motten daut bloos ons gaunz schnell loten. Un weetst du, ekj well hia noch een Varsch läsen, dan well ekj, ekj well aul fuaz äwagonen. Ekj well bloos een Varsch hia noch läsen, come on. Een bät mea Senn mea aun dit. Dit es ons aula bekaunt, dise Varsch. Bie Matäus 6, 38, es et, 33, es ons aula bekaunt. Daut sajcht: "Oba sieekjt daut ieeschte no Gott sien Rikj un no siene Jerajchtichkjeit, dan woa jie daut aundre uk aula kjrieen. Doawäajen moakt junt kjeene Sorjen fa morjen. Morjen haft siene ieejne Dewatschigkeit, haft siene ieejne Domheit. Oba doo du vondoag dien Läwen kloa han, sajcht hee. Sajcht hee, lot vondoag een Licht opp die nopp schienen. Lot vondoag die purifyen. Lot vondoag die soo woaren, daut du woascht am sien Läwen en dien Läwen han. Weetst du waut? Na, opp eemol hast du, denkjst du nich aun morjen. Soo aus du plonst fa dien Läwen, daut sajcht em Oolen Tastament, wäa nich een Vision haft, dee jeit aules kaputt. Gaunz vesecha mott wie een Vision han. Wie motten Vision han, wie wellen goot dreemen, wie wellen Dinja. Oba wan daut nich unja Sorjen kjemt, dan jleefst du, du motst daut doonen. Wan daut unja een Vision kjemt, een Vetruen, dan jleefst du, hee kaun daut derch die doonen. Yes, dee woat diene Henj brucken. Oba du motst dien Vetruen eemol opp am saten. Dan kaun daut groote Dinja en dien Läwen passieren. Un ekj well die sajen, doawäajen doo wie daut emma wada teachen. Menschen sajen, na, wuarom teach jie daut emma wada? Because ons fält daut. Wuarom teach wie emma wada Gott sien Wuat? En aule areas, ons fält daut. Denkjen halpen. Wan wie kjikjen doonen en Josua 1:8, daut sajcht, Dach un Nacht saust du von Gott sien Wuat räden. Dach un Nacht saust du von miene Jesazen räden. Dach un Nacht saust du diene Kjinja daut oppschoapen. Un em 5. Mose sajcht daut, wua emma jie nenn un rut gonen un derch de Däaren gonen, met Ordnunk, met, wua emma jie met een Boagen met Ordnunk, von dee met een Pieet met Ordnunk, ooda wan jie met een Foatich met Ordnunk, ooda wan jie met een Jet met flieen doonen. Halpt june Kjinja daut denkjen von wua jie jekomen sent un daut dee woaren mie veharlichen. Waut meent daut emma wada? Soo, doawäajen well wie vondoag wada denkjen halpen un ons wada denkjen halpen, woo goot wie kjennen sennen, waut hee fa ons jedonen haft. Wie kjennen nich goot sennen en ons, oba wie kjennen daut sennen, wan hee daut ieescht betolt haft en ons. Un daut es en aule areas. Soo, wie wellen Licht loten oppdachen en ons Läwen. Amen? Soo, wie wellen dise Bibelvarschen hia eenst äwaläsen. Un dan well wie daut loten opp ons oppdachen. Well jie aule oppstonen? Ekj hop, jie kjennen daut aula seenen von doa hinjen. Ekj weet, daut es veleicht een bät kjlien jeschräwen, oba wie wellen daut hia eenst aula toop läsen, daut sajcht es dit: Brinjt daut volle Tieende en opp daut Woatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen, un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen dropp jeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut doa nich woat june Frucht opp dän Flakj kaputt moaken. Un aun dän Wien saul et uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent nanen, wäajens jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Daut näakjste es fa dän, dee waut to seien deit, 2. Korinta 9,6 sajcht soo dit: Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Daut näakjste es Lukas 6,38, fa dee waut to jäwen. Un daut sajcht es dit: Jäft un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Dankscheen, Jesus, daut wie kjennen en aule areas die vetruen. Un wie kjennen opp die jleewen. Un wie kjennen eefach sajen, Jesus, wan du Licht oppjedacht woascht, un du best daut Licht. Un wie loten dien Licht, un wie loten die en ons bennen, en onse finanziellen nenkjikjen. Un wie sajen bloos, mucht dien Nomen veharlicht woaren en aules, waut wie opp Ieed auffoten doonen. Aules, waut wie doonen, well wie daut en dienen Nomen doonen. Ekj bäd, daut Mexiko woat veendat woaren, daut wie mea woaren seenen, waut du sitst, mea woaren hieren, waut du hieescht. Wan du hieescht Leew un du sajchst, ekj well nich, daut een Sinna saul veloaren gonen. Ekj well nich, daut eena saul en de Hal nengonen. Ekj well han, dee sellen daut eewje Läwen han. Un ekj bäd, daut wie rein aula hia bennen woaren, met ons Jelt, met onse Tiet, met ons finanziell, waut emma wie han, daut woa wie brucken, om en Gott sien Kingdom buen, em Nomen von Jesus. Amen. Nu es Jeläajenheit, wäa emma doa well jäwen, daut Gott sien Nomen woat veharlicht woaren. Halleluja. Ekj docht hia aun, aus ekj hia aun denkjen deed, dit Leet, waut wie hia sinjen deeden, daut sent all kingdoms, aule Kjennichs, aul waut emma hia opp de Ieed es, aules waut groot es, waut Kjennichrikj es, waut äwa ons es, daut sajcht, Jesus sien Nomen es äwa de rein aula. Un weet jie, waut mie sea interessaunt wia, ekj weet nich, aus jie daut aula woaren jewatcht han, but wan Charlie Kirk wia dootjeschoten worden, un dee haud eent soo sea kloa, daut siene finanziell un sien Läwen wudd oppjeleent sennen met Wuat Gottes. Un hee säd emma wada, daut es mie een Dank, waut jie von de government jleewen doonen, but Jesus es äwa de government. Un hee wia daut een Dank, un weet jie waut, daut dieed nich lang, dan wia dee onen government aun. Un opp dän sien celebration, wua dee dän sien Läwen celebraten deeden, waut dee jedonen haud, un daut schieet mie emma wada aun. Doa sung dee dit Leet. Doa wia President Trump saut doa bowen, doa wia Elon Musk wia doa bowen, doa wieren de gaunz powerful Menschen, waut opp de Ieed wieren. Dee musten daut Leet hieren. Un dan sungen dee doa un soo: Aul Kjennichs, aules waut opp dise Ieed es, sajcht hee, dee woaren sikj aula bieejen. Aules waut opp de Ieed es, haft nich de Power, sonda de Nomen Jesus es äwa daut. Weetst du waut, wan du daut hieren deist, dan kaust du opp eemol seenen, wan eena sikj haft hanjejäft fa Jesus gaunz, waut doa kaun passieren en dän sien Läwen. Un dee eena sent hia bennen een Deel. Moak sure, wan dee dien Läwen woaren celebraten, dan woaren dee Jesus opphäwen. Amen. So, Halleluja. God is so good. Wie leewen am, wie haben ieescht jeleeft, haft daut näakjste, wie haben welcome heeten John, Pastor John from Manitoba. Come on. Come on up. Halleluja. Okay, een kjlien bät bäta aus dit hia noch. Heet am welcome. Come on. Yeah, halleluja. Dit es een Brooda, wua ekj sea dankboa fa sie, waut ekj dän hab kunt kjanen lieren en mien Läwen. Daut ieeschte Mol, wan ekj dän sach, dan, like, wull hee leewa miene Hacken seenen aus miene Teenen. Jo, he hated me von gaunz von sien Hoaten. Oba weetst du waut? Un dan opp eemol haud ekj dan, hoolen wie onse Henj opp un säden, nu woa wie toop schaufen, un nu woa wie toop schaufen, nä? Dee jleeft daut noch nich gaunz, like, oba dee fangt aun soo. Oh, man. I'm proud of you, John. In Jesus' name. Un ekj spräakj blessing äwa die. Daut Wuat woat daut doonen, waut daut sajcht, waut daut woat doonen. Un du jeff daut, du jeff Gloot. In Jesus' name. Dankscheen. Daut es eene Ea hia to sennen. Daut es eene Ea en Gott sien Hus to sennen. Un daut es eene Ea hia to sennen. Ekj stal mie unja Apostel John un Anna äare authority hia. Un ekj saj junt Dankscheen, daut jie mie de Jeläajenheit jäwen. It's an honor for me to be here. Un ekj well junt aus dem Hus Gottes bloos sajen: Ieet june Leidasch. Ekj jleew nich, waut jie werkjlich weeten, waut jie hia haben. De Bibel sajcht, daut sea väl, wie sellen ons onse Leidasch unjastalen. Un nu hieet sikj ons daut meist fuaz relijees, wan wie von dise Sach räden. Wiels wie woaren met Druck unja de Oagen, unja de Sommafaula, unja de Klamotten hia hoolen. Du must wie ons unjastalen, aus wie wullen ooda nich. Daut wia eene Hakjsarie. Oba vondoag haben wie en Hus Gottes aunjekomen, wua wie daut kjennen doonen, waut de Bibel sajcht, daut wie ons eena dän aundren unjastalen sellen. Wie haben mau jleich, dit es eene Relijoon un dit es faulsch. Oba een Enj von dise Bootschoft woat, jleew ekj, Jeläajenheit jejäft woaren, daut du kaust frie woaren. Un dit sent Lied, dee woagen sikj Woarheit to räden. Dit sent Lied, waut Jnod vestonen kjennen. Dit sent Lied, dee woaren die nich velieren. Ekj jleew, väle Menschen äare Haken sent, wan see de Woarheit räden. Oba dee sent aule wis kjeene Help to junt. Ekj saj mau, wan een Mensch rant, wan dee de Woarheit hieet, saj bloos goodbye. Ekj weet, bat latst Joa, ekj haud John Anna no Canada jekjräajen. Wia mol, dee wia soo leet. Wan wie doa mol bie Taber, Alberta, doa bie de Kjoakj, Henj opphäwen, daut wie woaren ons halpen, wan wie woaren seenen, de Näakjste vesindicht sikj, de Näakjste jeit unja. Wie woaren doa sennen, eena vemonen, un wie woaren ons soo väl leewen, wie woaren ons woagen, de Woarheit to sajen. Ekj wia en deepet Loch bennen. Dee kjeemen doa han, un ieescht Owent funk ekj nich mol han, wua dee wieren. Wiels dee sikj jefeelt hauden, daut haud ekj jlikj met waut jefixt. Oba daut sent Lied, dee kjikjen derch Jnod. Dee kjikjen nich derch daut Fleesch. Twee Nacht en Canada, wie komen en mien Hus. Dan stekj ekj dan fa Besieekj, komen dee mie besieekjen. Wie een kjlien Stekj bie ons aunfangen, best jie ons nu bie, ekj fang dän huach äwa dän Kopp jlikj aun to foaren. Daut es een bät stell sennen. Daut funk aun 28. Moaz, daut es mie, ekj haud Kjräft. Un ekj säd to dän Dokta, daut sent Läajes, un jie hieet mie nich, un daut woat never mie sennen. Un dan doo ekj nich, un ekj fua jlikj no Hus. Ekj kjikj doano äwa em Bäd. Haulf 6 zemorjes kjemt Jesus en miene Stow nenn, un sat sikj bie mie dol un sajcht: "John?" Saj ekj: "Jo." Sajcht hee: "Dan es dee Moment no Been aunjenomen worden." Ekj fua hia opp Henj, opp de Schulla un säd: "John, I've got this." "Yes, I remember." Sajcht hee: "Du en Durango, aus du een Phone Call kjrichst, dan hast du nich mea läft." Dan säd ekj to die: "John, I've got this." Sajcht hee: "Yeah, I remember." Un sajcht hee: "I've got this too. Du woascht nich doot sennen von dit." Oba ekj muak daut foadich, waut Jesus sull jesajcht haben, waut hee goanich säd. Ekj säd: "Sie jeheelt." Sent see goanich. Woat never to däm sajen. Ekj haud emma jeprädicht Heilunk. Nu wudd ekj selfst krank sennen? Ah, ah. Ekj mott veleicht. Ekj fua eene Wäakj 10 Punt, ekj fua de näakjste Wäakj 10 Punt. Un dan kaun daut, aus een Jesaz, wan du die nich halpen latst von Dokta, dan motst du unjaschriewen, du latst die nich halpen, daut rajcht nich. Ekj hab mien Dokta jekjräajen, jo, un ekj hab, de Menschen sajen, wie es something sea oajch. Mien Elsta säd to mie, daut Oajchste, waut ekj en mien Läwen beläft hab. Halploos stonen un kjikjen, woo mien Dad vedrieecht, un däm schot nuscht. Ekj wia kolt, ekj stunt nich too. Huckd en miene Stow, kjrieech Jesus ut, doano äwa. Kjeem John aun mien Hus, no eemol, John funk aun to vetalen, eemol sajcht hee: "Anna, weetst waut? Woo lang es noch?" Gott haud mie lang waut jesajcht, waut ekj doonen sull, un ekj säd bloos: "Gott, daut weet ekj nich. Wan jie nu aul wellen no Hus gonen, dan, ekj well junt nich blamen doafäa." Oba daut wia de Uagen, waut ekj nu kjikjt. Dan funk eena aun to sajen: "Du deist dit, un du deist waut Goodet, un du deist Beeset, un du deist dit, un du deist waut Goodet, un daut es Beeset." Un dee säd opp een Nomen aun opp, un daut wia soo, dee haud sikj mien Vestaunt oppjerajcht, un dee funk aun to läsen, waut doa bennen jeschräwen stunt. Ekj must mie bloos grulich sea beesren. Docht see, de oame Tante, bloos om kunn stell sennen, Hus foaren. Un aus ekj foadich wia, säd see soo: "Ekj hab die jesajcht, waut ekj die sajen sull. Waut du doamet deist, daut es nu dient." Ekj denkj, ekj säd, ekj wull sajen, waut hee, oba ekj well daut nich. Ekj kjikj hia bloos, dee woat nich aunwoaren, ekj krank sie. Daut woat kjeena aunwoaren. Soo, daut mott een bät beesren. Dee jinkj rut, de Fru es de Bute wada, flipst bie miene Gardien too, un dee haud toojestoten. Ekj docht soo: "Praise the Lord." Dee weet aul, wan ekj krank sie. Ekj weet nich, daut eene haulwe Stund wada wia, du mie phone, soo, du wieescht doa ver mien Hus. Wie wieren kjlien Enjstje von de Fua, dan wia eena, dee wull goanich ver mien Hus, dee wull mie bloos noch mol sajen. Un doa ekj soo, wan jie aul jenuach es. Waut dan säd ekj, krakjt waut mie schod. Un daut stemt 100 Prozent. Wan jie hauden soon kjlien bät Relijoon bie junt jehaut, haud jie mie stoakj jeloten un wada no Hus jefoaren. Daut es waut een Voda sien Hoat deit. Dee lat siene Kjinja nich vesupen. Un kjeen Mensch haud daut jesajcht, wan ekj haud daut noch niemols ut mien Mul rutkomen. Never. Daut wia 6 Joa, aus daut de Heilje Jeist openboat. Nu kaun ekj wada jehuarsom to sennen, un noch wada jehuarsom to sennen. De Kjast wia ekj. Un daut es, wan du met jeistelje, heilje Menschen toop best. Wan du jleefst, du kaust diene Sind vestäakjen, dan woascht du met eene relijeese Kjoakj foaren. Un dise Kjoakj woascht du nich kjanen. Un dee kjricht nu mea Angst, waut daut es okay. Daut fält eenjemol. Un daut es, waut vondoag noch, ekj hab jenuach vestonen, ekj hab nu jrod jesajcht, waut hee met mie beläwd. Nu lot hee mie hia opp de Stage bowen sennen. Wan dee Lied nich jenuach vestonen kunnen, wia ekj hia niemols mea bowen jewast. Lot mie die een Dinkj sajen. Ekj well mie to lieejen. Wie hia Friedach soo ons sent, waut dee emma lenja hoolen aus waut du jeplont hast. Dee waut dee emma mea Dinja doonen aus waut du jeplont hast. Dee waut dee emma mea Dinja tolen aus waut du jeplont hast. And guess what? Wan du von dien jeistlichen Wajch raufjeroden best, ekj jleew nich aun John sien oolet Läwen aun. Ekj jleew aun mien oolet Läwen aun. Wan ekj kaun sest kjeen sien. Ekj kaun nich aun Elden sien aun jleewen, wan ekj kaun sien oolet Läwen. Ekj well bloos bekomen aun mien ieejnet. Jesus siene Jinja hauden jehopt, Jesus wudd een Kjennich woaren. Nu wia hee jestorwen. Dee jinjen trigj feschen. Johanes säd: "Ekj go feschen." Oba Petrus säd: "Ekj kom met." Soo jinjen aula trigj feschen. Un doa hab wie een kjlien bät von Gott siene Jnod seenen. Jesus jinkj hia un hee trof an hia. Bie Licht, wua see feschten. Un hee muak de Freestikj. Hee säd: "Woo best du soon Domkopp? Woo jeist du en dit oole Läwen?" Nu, dee kjeem dan krakjt hia bejäajnen met Jnod. Un bloos Jnod woat die halpen. Jnod woat die Krauft jäwen, daut du woascht von dien oolet Läwen loskomen. Hast du mol jedocht, daut Jnod es eene Krauft? Daut es eene jewaultje Krauft bennen. Wan du Jnod nich vestonen kaust, kaust du Jnod uk nich wiedajäwen. Wuarom best du enne Kjoakj jekomen vondoag? Un jie brucken nich auntwuaden, wan dan woat jie, saj mau, dan foljen. Goot. Väl Menschen sajen: "Ekj kom nich, ekj well eefach mea von Gott lieren." Ekj saj, wan daut aules es, daut es eene Husfoadunk. Wie komen auntobäden. Wie komen Gott auntobäden, Gott to lowen, Gott Leew to wiesen, Gott to priesen, Gott to säajnen. Aus eene Kjoakj komen wie toop dit to doonen. Daut hieet sikj veleicht scheen, oh, ekj kom hia mea to lieren. Weetst, wan du bloos hia aunkommst mea to lieren, dan woascht du hia hucken, un du woascht bloos miene Bootschoft horchen, seenen waut aules oajch es. Dan lota woascht du gonen kritisieren, waut haft hee aules oajch jesajcht. Wan daut de Enstalunk es, waut du hia kjemst, seenen waut kaun ekj hia kjrieen? Dan sie ekj mie secha, du woascht eene Wäakj wieda gonen kritisieren. Dan hast du een Deel jehieet, waut hia oajch jeit. Wan du kjemst, met Jnod kjemst, du kjemst aunbäden, woascht du de Fäla, waut en dit Hus passieren, nich seenen. It's powerful. Lot ons bäden. Voda Gott em Himmel, ekj saj Dankscheen fa diene Jäajenwoat, waut hia es. Ekj saj Dankscheen, du schekjst Jesus rauf, fa ons to stoawen, wan wie noch Sinda wieren. Du weetst, daut wie kunnen nich goot jenuach woaren, oba Jesus wia goot jenuach. Un doa saj wie die Dankscheen fa. Schaund, wie beeden die, dit Hus to veloten. Vekloa, wie beeden die, dit Hus to veloten. Heilja Jeist, du saust dise Stow vondoag äwanämen. Waut emma hia passieet, daut saust du doonen, nich wie. Un ekj saj Dankscheen, daut kjeena es jekomen horchen, waut ekj to sajen hab. Oba wie sent jekomen, waut du to sajen hast. Un wie bäden, soo aus Samuel deed, Gott rät, diene Deena horchen. Em Nomen von Jesus. Amen. De Bootschoft vondoag es eene däachliche Bejäajnunk met Gott. Un enne Städ bloos wie bejäajnen ons met Gott aun Sindach, daut wie woaren ons jieda Dach met Gott bejäajnen. Ekj hab ieescht Petrus een Bilt jeschekjt, soo aus daut hia well nodachen. Un John haud mienen Tekst aul jeläst, Matäus 6:33. Wia soo powerful. Ekj wia soo dankboa, daut Gott nich bloos mie daut jejäft haud, daut hee die daut jejäft haud. Wiels Gott woat nich bloos eenem waut jäwen, dän näakjsten nich. Un ekj well goanich de Prädicht von daut, aus ekj doo. Matäus 6:33. Daut sajcht: "Oba sieekjt daut ieeschte no Gott sien Rikj un no siene Jerajchtichkjeit, dan woa jie daut aundre aula kjrieen." Waut sell wie daut ieeschte aum Dach no sieekjen? Eenje Menschen sajen: "Ekj kaun to ons bäden." Wan wie daut ieeschte sellen no Gott sien Rikj sieekjen, waut sell wie daut ieeschte aum Dach doonen? Kaust du nich eene Stund tiedich oppstonen? Eene Bejäajnunk haben met Gott? Wan du daut nich deist, wan du nu mau hast, Gott woat die uk träfen. De Bejäajnunk met Gott kaust du die wälen, woone Tiet aum Dach du daut west haben. Oba de Bibel sajcht, wie sellen daut ieeschte saul daut sennen. Wan daut ieeschte mien Kjast es, un dan noch Kjast sent, hia kjliene Demon, dee sajen: "Schlop noch een bät lenja, schlop noch een bät lenja, schlop noch een bät lenja." Un dan emma wieda, see haben nuscht to sajen. Dan sent see doa nich mea. Oba soo, wie sellen ieescht, soo wie doano trachten, en sien Rikj, en siene Jerajchtichkjeit. Waut doo wie? Daut ieeschte, wan wie oppwoaken. Dee haft onse Haunt een bät opp dän Nightstand opp un seenen, wua ons Phone es. Ekj weet, some von ons doonen nich, oba some von ons doonen. Dan bie Meddach, dan es de Batterie meist doot, dan haben wie een Charger met, dan motten wie dän oppchargen. Sent dit oame Phone? Dan mott wie bätre Batteries moaken. Waut, lot daut oame Phone doa lijen un doo diene Seel oppchargen. Wan du diene Seel, ekj guarantee die, 100%, wan du diene Seel woascht soo foaken aunpluggen un oppchargen bie Gott, aus waut du dien Phone deist, die woat daut Fia, de Uagen, de Näs un de Mul aula wäa utstritzen vom Heiljen Jeist. Oba wan du, waut emma dien Phone aunplugst, du kjemst nich väl Fia rut. Jo, dee woat probably to goode Dinja jebrukt, oba daut ieeschte sell wie no Gott sien Rikj trachten. Un daut es bloos een Guideline fa een däachlichen Encounter, woo sell wie een däachlichen Encounter haben? Oba waut mott wie doonen, om daut to kjrieen? Ieeschte Korinta Kapitel 14. Ieeschte Korinta Kapitel 14 sajcht daut, wie sellen en Tungen bäden. Un hia, junt hieet daut hia aul nich mea Froagen en Tungen bäden. Doa sent een Deel Menschen, dee sajen: "Oh, jo, daut es, ekj weet waut, jo, met Tungen bläden. Okay, doa, bie dee well ekj sennen." Daut sajcht: "Wäa met Tungen rät, but sikj selfst opp, oba wäa profeetisch rät, bätat de Jemeent." En Tungen bäden, bätat ons selfst opp. Okay, nu kjemt een relijeesa Mensch, un dee woat dit Kapitel gaunz veflekjen, dee woat sajen: "Jo, oba wie daut hia sajcht, daut, wan en Tungen jebät saul, saul dan uk noch een Utlaja sennen." Lot mie dit sajen. Dit Kapitel rät von vea Sorten Tungen. Daut rät nich bloos von Tungen räden. Daut rät von Tungen räden, daut rät von Tungen bäden, daut rät von Tungen sinjen, daut rät met Tungen profezeien. Sent vea Dinja hia bennen. Oba de Relijoon kjemt dan hia bie een Varsch un sajcht see, jo, Varsch 34 sajcht: "Soo aus en aule Jemeenten de Heilje sellen de Frues en de Vesaumlunk stell sennen." Dit hia rät hia bennen. Daut äwa daut es nu aul nuscht jeworden, nu haben see dit soo huach. Tungen bäden, aules saul see mau opphieren. Frues sellen stell sennen. Weetst, wan du de Bibel läsen deist un du weetst nich, woo de Kultua jewast es to dee Tiet, dan woascht du een sea orrajchtet Bilt kjrieen. De Briegaum sajcht, wie sent de Brut. Wie sent dit fief kluake Junkfrues un fief dwautsche. Un dee komen rein ut de Kjoakj. Wan dee hauden rein aula Licht, dee dochten aula, daut wieren nich fief Gottloose un fief Christelje. Dee komen aula ut de Kjoakj, dee hauden rein aula, dee Licht docht rein aula. Un dee sellen luden bat de Briegaum komen. Un wie, vondoag, wie sajen, oh, wie sent de Brut, wie kjikjen, daut es, waut passieet de Kjast vondoag? Un doamet proow wie nu aul waut to vejlikjen, waut sennen. Weetst, wan du daut deist, hast du een gaunz aundret Bilt to hoolen. Hast du mol jestudieet, woo de Kjast to Jesus siene Tiet aufjehoolen worden? Wan de Briegaum met de Brut haud berät, daut see wia de Kjast, dan jinkj de Briegaum no Hus. Met sienen Voda toop aun een Hof, waut emma, un dan wort een Jebäd jesocht, wua see kunnen Kjast haben, de Brut muak sikj reed. Dee weet nich, waut de Briegaum om eene Stund wada trigj sennen, waut hee om eenen Moonat wada trigj sennen, oba de Brut, dee must nu reed sennen. Un wan de Briegaum nich eene Wonunk haud, dee haud met sienen Voda toop veschauft hee eene Wonunk. Un wan daut reed wia, de Brut es doa, dee luat noch emma. Daut kunn een Dach sennen, daut kunn twee sennen, daut kunn een Moonat sennen, de Brut, dee mott reed sennen. Wan de Briegaum daut hia foadich haft, dan kjemt hee en ons Kjast. Opp dän Moment. Von de ieeschte Kjast, wie weeten, de Brutlied haud daut aul lang trigj jeplont. Un de Brut haft de Kjast gaunz jeplont un de Briegaum jeit bloos met. Noch sajen, waut de näakjste well, waut de näakjste well, waut de näakjste well. Un dee weet krakjt, wanea waut Kjast sennen. Soo daut stal wie ons nu väa, waut Jesus sien Wadakomen sennen. Daut woat soo sennen, aus de Kjast dan wia. Doa woat et met vejlikjt. Kaust du seenen, woo grulich es, wie kjennen de Bibel vedreien, wan wie nich weeten, waut de Kultua doa jewast es? Dan prädj wie Wuat, ekj saj emma, Gott sien Wuat woat jeschlacht, noch nich soo sea aus enne Kjoakj. Un hia sajcht de Fru saul stell sennen. Daut woat see hia bie mien Tung bie, daut hia es goot. Weetst du waut, wan someone enne Kjoakj es, waut eene Fru mott stell sennen, dan saul de Kjoakj woat nuscht mea foaren. Du sajchst veleicht, wuarom? Weetst, wie aus Mana, wie sent schietjräd, wan et eene jewesse Sach kjemt. Schluten wie de Däa too, hopen kjeena woat ons doahinjen. Un moaken een grootet Mess doavon. Un doa woat sikj sest kjeena aunwoagen aus eene Fru. Ekj kaun junt eene perseenelje Jeschicht vetalen. Ekj wia mau schentlich schietich, doa wudd Mexiko, wudd sikj wäa nenbräakjen, bie ons Städa wudden komen. Un ekj haud mie befriet met miene Fru, un dee wudden de ieeschte wudden mie to hoolen haben, woo well kunn ekj hia romkomen. Ons Bad stunt aun de Waunt. Un ekj säd miene Fru, ekj well aun de Waunt stoppen. Oba wuarom säd ekj daut? Ekj säd uk nich wuarom. Oba ekj docht, wan de Waunt stell, dan komen wie daut ieeschte miene Fru to hoolen. Ekj säd oprechtich, daut es soo. Soon Liera wia ekj von daut Hus. Ekj kaun sajen, some von junt Frues haben uk soone Mana jehaut. Saul never soo sennen. Wan du kjikjst em Oolen Testament, hia sajcht de Fru saul stell sennen, em Oolen Testament, Ester, 500 Joa ea Ester Kjennijin wia, haud Gott jesajcht, de Moabita sullen oppjeriemt woaren, doa sull nich eena von läwen bliewen. Oba dee wia wesse rikj mank, wan du woascht enne Bibel läsen, Ester äa Voda, dee wia jeltjierich, dee muak een Deal met disen, waut see dan nich doot muaken. 500 Joa wieda sent de Amalekita, hauden sikj soo vemieet. Dee wudden sikj eejentlich soo bie jieda latste Jud opp dise Welt doot moaken. Wan doa wia een Schiet, Voda, waut doa leiden deed, waut doa aunbackt, compromised. Nu, wan Ester hia, Ester sajcht, wan ekj doa nenn go, ekj kaun doot sennen. Sajcht see, wan ekj doa nich nenn go, sie ekj for sure doot. Dee äwalajcht sikj, wua hab ekj eene Chance? Hia hab ekj eene Chance. See jinkj hia nenn, gottesferchtich, met Gott siene Krauft, un de Kjennich kunn nuscht aundasch aus äa Authority jäwen toom räden. Ester wuag sikj, daut gaunze Launt toom Fausten to brinjen. De gaunze Nazion von Juden fausten aula. Dee eene Fru kjrieech de gaunze Nazion opp de Kjneeen. Eene Fru saul stell sennen, hey. Wan eene Fru stell sennen, dan woa wie Mana never exposed woaren, waut von de Mana wie sent. Un see jinkj äwa häa un dee leet nich eenen von de Amalekita läwen. Dee muak see aula doot. Waut äa 500 Joa trigj äa Väavoda sull doot jemoakt woaren. Un du woascht läsen de Jeschicht von Debra. Un wie sent noch emma em Oolen Testament. Un Debra sajcht, dise Staut, wan ekj hia nenn kom aus een Kjennich, woat nuscht doonen. Wan ekj hia nenn kom aus een Profeet, see wia een Profeet, wan ekj hia nenn kom aus een Profeet, woat uk nuscht doonen. Oba sajcht see, dise Staut hia, wan es de eensje Wajch, ekj mott hia nenn komen aus eene Mame. Kjeene Leidasch verhäa hauden sikj met dise Staut jewist. Debra kjemt hia nenn aus eene Mame. Jie aus Mames, jie weeten waut von Leew jie haben fa june Kjinja. Soo kjeemen see un see jewant de gaunze Staut. Lot wie äwagonen em Nieen Tastament. Wan Jesus aum Kjriez jenault wort, hee storf. Dän Dach zemorjes, wan Jesus oppstunt, de Jinja wieren jeistliche Mana, aula beschloten hinja de Däa un wia schietlich, dee wudden am doot moaken. Oba hia wieren een poa Frues, dee eene Fru haud Jesus säwen beese Jeista utjedräwen. Hia kjeemen Frues nom Grauf. Nich een Maun wuag sikj doa han. De Mana, dee haud aula met Zoagel tweschen de Been aunjekjnäpt, haud sikj beschloten. Un hia sent Frues, dee sajen, wie woaren dit komen foadich moaken. Dan wiest Jesus opp. Eemol sajcht Maria daut. Sajcht: Rabbi, daut best du. Jesus haud nich een Maun, waut hee kunn rutschekjen, daut Evangelium wiedabrinjen. Nich een eensjen Maun. Dee haud aula gaunz toopjekjnäpt hinja de Däa. Oba hia wieren Frues, un Jesus bleef sest nuscht äwrich, aus eene Fru rutschekjen to prädjen. Un dan saj wie aus de Kjoakj, Frues sellen stell sennen. Wie läsen äwa un äwa, woo de Mana sikj naut muaken un aufbakjten. Dan stunden Frues opp un jinjen. Ons Heim, aus ekj kjeen Christ wia, aul dee Dinja, waut ekj doonen sull, miene Fru wudd nich hinjaloten. Oh, dan woat de Kjoakj sajen, oh, dise Fru haft de Bekjs aun, dee rant aules. Weetst waut, wan du aus een kjlien Huntje met aun, naut jeräakjent, met aun, kjricht een Zoagel hinja de Waunt irjentwoo vestoaken, doawäajen mott de Fru de Bekjs haben. Ekj well nich sajen, daut emma soo es, oba wiet de mieeschte Tiet, wan wie daut jeistlich werkjlich sennen, wudd daut soo sennen. Jesus es doa biem Borm, doa kjemt dise Fru han. Un dan sajcht Jesus: "Go hol dien Maun." Un sajcht see: "Ekj hab kjeenen." Un dan sajcht Jesus: "Jo, ekj weet. Fief hast jehaut. Un dän sasten, wua du nu met toop läfst, es uk nich diena." Un dan sajcht dise Fru: "Du motst de Messias sennen. Doa haben see Väavodasch aul von jerät. Doa räden de Profeeten von." See aunerkjanen bloos: "Dit es de Messias." Un de Fru säd aunerkjanen, ekj haud tus enne Kjoakj jeprädicht, dan stunt dise Maun opp un jinkj, ekj säd: "Hab bloos noch de Rieej jeseenen, ekj haud dee niemols mea von väaren jeseenen." De Fru säd aunerkjanen, daut Jesus wia de Messias, doa wia nich een Maun, daut Jesus kunn schekjen un evangelisieren. Fuaz dise Fru sajcht: "Go trigj em Darp, saj, waut du jeseenen hast." Soo dise Fru, dee evangelisieed. Aule Menschen wisten, daut hee haud fief Mana veloaren un wia aul fief Mol enjebrocht jewast. Un nu läwd see noch met dän sasten toop, wia uk bloos een Hurenläwen. Nu kjemt hee ons hia väaprädjen. Weetst, wan du een jeistlicha Maun best, du jeist Gott sien Wuat vekjindjen, daut ieeschte woaren see die nu vetalen, du schwienst die rom. Noch krakjt soo stonen. Oba waut passieet hia? Dise Fru prädicht daut Evangelium un de Staut kjemt rut. Soo Frues sellen stell sennen? Uk nich unja miene Watch. Gott haft mie dree Wäakj jesajcht, dree jesajcht: "He has called me to unmuzzle women." Frues daut Mul oppbinjen. Waut? Ekj säd: "Kaust du nich eene Fru doa schekjen?" Dan sajcht hee: "Daut es nich von eene Fru toojebungen worden, daut es von Mana toojebungen worden." Ekj weet, wie em Aunfank Kanada wieren, wie hauden eene enjelsche Lierasche. Un ekj un twee von miene Breeda, wie jinjen bie de enjelsche Lierasche enne School, dee haud korte Hoa. Un dee wudd emma aunfangen met een Jebäd. Un daut kjeem mie enne Uagen, daut, eene Fru noch bäden. Un dee bäd nich mol Unser Vater. Un korte Hoa un Bekjs aun. Nu, aulsoo, soo, nu haud see ons soo lang jelieet, nu näakjste Wäakj kunn irjentwäa von ons de Wauschen stonen. Oba dee wudd never aunfangen onen Jebäd un onen Bibel to läsen. Oh jo, ekj wudd daut. Rein fuaz. Rein bloos, dee wia soo, jo. Ekj hol 1. Korinta Kapitel 11 rut, opp miene Kluakheit. Kunn ekj luren, bat näakjste Wäakj mea wajch wudd sennen. Un dee Fru wia met mie un twee von miene Breeda un een von miene Frind toop. Wie wieren aules Mana. Un wie wieren nich jewant, wie kunnen Yes un Amen sajen. Un ekj wist, wie musten stell sennen. Oba dit Mol rom, wie wieren nich enne Kjoakj. Oba ekj prädijd, dise stunt mie bie un dee Fru säd nuscht. Näakjste Wäakj wia dee wada ons Liera. Un dan neem wie nich Letters, un ekj wensch noch, ekj bäd noch mol, waut Gott, waut mie äwa sajcht, to seenen, ekj em Himmel. Daut es waut Relijoon deit. Soo binjt dee Frues. Jie weeten aula von waut ekj räd. Okay, wan wie dän ieeschten Encounter wellen haben met Gott. Hast du een Altar ooda hast du kjeen Altar? Hast du tus een Altar? Foascht du John Anna Aaron sieekjen. Wua dee aufjebrent es, Fru vehalpt toom Taschen buen. Mie wia vebrent, hee halpt mie Taschen buen. Wan du nich een Altar hast, un somebody woat komen sajen, hey, du hast die romjeschmieten, du jleefst hia nich wea to sennen. Wan du kjeen Altar hast, dan motst du no John Anna rannen un sajen, hey, waut jleefst du, waut, daut sajcht hee aul äwa mie. Waut jleefst du, waut, ba, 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 ba. Dan proow du eene kjliene Pity Party aunfangen to haben. Un Gott haft ons jeroopt toom Altars buen, nich Pity Cities. Wan ekj een Altar hab, dan go ekj een Altar un saj, hey Gott, waut jleefst du von dit? Un dan sajcht hee soo, ekj fang aun to lachen. Du feelst die soo beleidicht, du best, oh, ekj see, waut doonen dee aula to mie? Weetst du, du woascht ver däm Altar to lachen, waut dee Menschen äwa die sajen. Daut woat foadich aus een Wint. Du woascht kjeen Pity Party haben, waut ekj nich mol aunwoaren. Bie Relijoon haft ons jelieet, wie sent uk noch irjentwoo soo. Wie wudden leewa eene Pity Party moaken, enne wie wudden em Altar gonen un daut besloten. Wan du nich Hus nich een Altar hast, kaust du nich met dealen. Waut passieet, wan du nich een Altar hast? Un dise Persoon es opp eemol nich mea. Even, Anna steit von Tau un John doa von 130. Wie woaren, ekj jleew, Anna woat noch Buße doonen. Wan see nich deit, dan sent wie okay met daut. Oba wan dee 130 Joa äwa sent, du best hia noch emma. Un John eemol nich mea hia es, waut woascht du, wan du nich een Altar hast? Ooda waut woascht du, wan John eemol woat FaceTime haben met Jesus? Un de Voda woat sajen, du saust no Bolivien trigj. Waut woascht du hia, wan du nich een Altar tus hast? Hab jie daut jewist, een Apostel es nich beroopen bloos bie eene Städ? Een Apostel es beroopen fa eene Season, ekj jleew, daut es de Season, waut jie hia sellen sennen. Un june Oppgow es, dise Menschen lieren, dee woaren sikj en Altars buen. Wan Gott junt waut sajcht, wie haben beroopen, jie woaren nich aunfangen, dan woat dise Kjoakj bäta auf sennen onen junt, met junt. Ekj saj emma, wan een Apostel sikj nich woat ut Oabeit lieren, dan haft hee nich siene Oabeit jedonen. Wie sellen dee Menschen, waut unja ons sent, lieren, waut dee woaren mea weeten aus waut wie doonen. Un waut sajcht, oba du kaust nich mea lieren aus waut du hast. Daut kaun ekj junt gaunz kloa proowen, aus eene Läaj es. Een Jlikj von de beese Fient. Ekj wia een Schoolliera, Räakjnen wia miene Schwakheit. Dan fungen wie dise Klauss aun to räakjnen. Un dise Louis es aul jestorwen, waut bie Klammer wia, en de Buakstow. Oba dee haft met mie toojebrocht. Dee vespruak mie soo, daut wie de Räakjenbieekja schriewen deeden un see wudd mie halpen. Algebra räakjnen, väl von ons oole Menschen weeten nich von waut daut es. Ekj haud doa Owent un Owent bie Centro Escolar jehockt en de Hinjastow, dise Louis, un dan ekj miene Junges doa bennen. Miene Junges namen mie met, wiels dee hilt daut bät aun denkjen, sajcht daut. Gott sei Dank, waut de Louis jeef. Wia ekj enne School, un bie däm de Schoolkjinja, dee jleewden, ekj wia soo schentlich kluak. Dan wia ekj aun de Ea to hoolen, saj ekj. Dee Bieekja explained sikj fein. Un ekj schreef, hey, studia du, studia du, studia du. Un bie däm kjrieech ekj soo väl mea rut aus ekj. Un dee jleewden, ekj haud an daut jelieet. Un wan daut Kjint von die online horcht, whatever, Gott sei Dank, daut du hast daut aunjenomen, un du lieescht mie. Oba ekj schoof die doatoo. Un Gott sajcht, jo, daut hia, wan jie dee Menschen schuwen woaren, but een Altar. Because waut well ekj tus en mien Hus, daut ekj een Altar hab? Wua hast du tus eene Städ, wua du Jesus aunbäden? Aus du hia em Spikja, aus du am, wua emma daut es. Go bäd aun. Kaust du die väastalen, Josua to sennen? Mose must doot. Wiels Mose leet sikj de Menschen aum Kopp nenkomen. Hee sull gonen to dän Steen räden. Oba dan wia aul soo oolt met de Menschen, un dee leet sikj de Menschen aun sienen Kopp nenkomen un daut vedreien, waut Gott am jesajcht haud. Nu kjemt hee hia, de Steen wia hia. Un sajcht, daut es Menschen, jie eenkoppje Menschen, jie haben Gott bat hia jedräwen, bla, bla, bla. Un dan mott hee opp dän Steen opp, dee saul to dän Steen räden, dee saul nich to de Menschen räden. Un dan mott hee noch eemol opp un Gott es jehuarsom, dee jeft dän Wota. Even wan Mose onjehuarsom wia, wia Gott noch emma tru. Wan du onjehuarsom best, Gott blift noch emma tru. Daut change nich. Nu sajcht Gott to Mose: Hey, du woascht en daut Launt never nenkomen, wan du hast dit jedonen. Soo nau es Gott. Un Mose prachat un prachat un prachat. Lot mie, lot mie, lot mie. Sajcht Gott: Hia mol opp met prachren, ekj woa die aun de Welt nich loten, ekj hab nä jesajcht. Opp eene aundre Städ, wuarom Mose soo onhoolich wia, daut es mie dietlich. Because en 2. Mose Kapitel 32, doa haft daut Volkj Israel sikj vesindicht, dan sträd Gott Mose met sikj, met siene Fru. Un eemol sajcht Mose to Gott: Waut hast du Buss jedonen fa dit? Haft du noch eemol waut du sajchst? Mose sajcht to Gott. Läs dit Kapitel 2 selfst, wie haben hia nich Tiet, wie daut äwa gonen. Un schlieslich sajcht hee: Daut es dien Volkj. Ieescht sajcht Gott: Hol mien Volkj Israel rut. Un sajcht hee to Mose: Du hast dien Volkj doa rutjeholt. Sajcht Mose: No, no, daut wia dien Volkj, waut ekj doa rutbrocht. Doa streed sikj met soo. Dan sajcht hee: Du best daut Buss. Waut woat Farao sajen? Dan sajcht Mose to Gott, Gott sajcht to Mose: Lot mie mol een Stootje auleen. Lot mie waut mol uteewen kjennen. Because wan Mose doa wia, kunn Gott siene Rach nich uteewen aun de Menschen. Hast du mol jedocht? Wan du wua em Stich steist, dee sucht dan woll wäm oppriemen. Un du steist em Stich, Gott kaun daut nich mol toloten, daut de beese Fient daut kaun. Wiels du best em Stich. Mose wia Gott em Stich. Un sajcht Gott: Ekj woa de Menschen aula doot moaken. Un dan woa ekj von die een grootet Volkj moaken. Oba sea lang nich, sajcht Mose. Du vespruakst to Abraham, Isaak un Jakob. To dee woascht du, du hast, daut wia nich fa mie. Du woascht die doch nich to nuscht moaken, sajcht hee. Sajcht de Farao, dee woat jleewen, du hast Domheit vebrinjst, aus hia nenn, om ons hia aula doot moaken. Farao woat jleewen, wieescht nich kluak. Woascht die selfst eenen schlajchten Nomen moaken. Eemol dan sajcht Gott: Okay, ekj woa mie bieejen. Waut soo stell hia bennen. Daut es waut wie kjennen bie Gott aunstonen. Väl mol hab wie fa waut jebät, oh, daut haft nich passieet, oba Gott sien Wellen es. No, bliew onhoolich. Mose bleef onhoolich. Hee sajcht: Bäd iernstlich. Un dan sajcht Gott to Mose: Ekj well die aum Boajch noppnämen un du woascht die begrowen. Soo Mose vestunt to stoawen. Ekj saj soo, aus hee de Bootschoft veleicht nich foadich moakt, soo sellen de Menschen mol lieren, woo to stoawen. Un daut woat junt woll nich sennen, daut woat nich noch eene fresche Bootschoft von doa aunfangen, oba anyways. Mose, saj wie nu, haft nich jebut, es nich en Kanaan aunjekomen, nich soo? Ekj hab eene Surprise fa junt. Wan Jesus hia wia, hee neem Petrus, Johanes un Jakobus met aum Boajch nopp. Wäa wees hia en daut vesproakne Launt opp? Wäa wees doa opp? Weet jie daut? Mose un Elia weesen doa opp. Dee muak daut nenn. Huh! Nu kjricht Josua eene Oppgow. Mose, dee haud een Phone, een Wäschphone, un dee haud FaceTime met Gott. Wiels dee haud nu, dee sajcht face to face. Von Aunjesecht to Aunjesecht räd hee. Mose haud een Speed Dial, wan dee waut fäld, dan boom, dan räd hee met Gott. Un dee checkd sikj aun. Nu saul Josua daut äwanämen. Dee haft noch nich mol Gott siene Numma aun sien Speed Dial nenn. Un daut saul hee nu äwanämen? Wuarom kjikj Josua, Kapitel 1. Un ekj denkj, fa Gott, daut, du sajchst ieescht, Gott kaun eent soo onschullich sennen, spossich sennen. Josua Kapitel 1, de ieeschte Varsch sajcht: Nodäm aus däm Harn sien Deena Moses jestorwen wia, säd de Har to Nun sienen Sän Josua, Moses sienen Deena: Mien Deena Moses es jestorwen. Un dan woat jesajcht, hee haft doot jemoakt. Un ekj wia Josua jewast. Wiels Josua es jlikj aus ekj wia. Sajcht, hee es jestorwen. Nu moak die opp un trakj äwa dän Jordan, du un daut gaunze Volkj, en daut Launt, waut ekj de Israeliten jejäft hab. Soo, nu saul Josua daut doonen, waut Mose deed. Un dan hia wada jeft hee eene Idee, waut daut moakt. Oba wua ekj Bät äwastonen doo. De dredde Varsch, fefte Varsch sajcht: Kjeen Fient woat die wadastonen kjennen, wiels ekj woa die dien Läwen lang biestonen. Soo aus ekj met Mose jewast sie, soo woa ekj uk met die sennen. Ekj woa mie nich von die trigjtrakjen, die nich em Stekj loten. De sasste Varsch sajcht: Sie mootich. Daut sajcht nich, fang to sipplen. Sajcht: Sie mootich un entschloten, wiels du saust dit Volkj daut Launt endeelen, waut ekj an toom Oafgoot jäwen woa, soo aus ekj äare Vodasch daut jeschwoaren hab. De säwende Varsch sajcht hee: Bliew mootich. Ekj hia eenjemol, eenje Menschen sajen, wie en Harn sien Hus, see wudden han foaren, oba dee brellen doa emma un dee schrieen, dee lachen doa, un doa wäm foaren see nich han. Un ekj hia sett soo, Jung, ekj hab een Troon rauf, es daut mootich? Daut es en Pietz jesajcht. De näajende Varsch sajcht: Horch, ekj hab die jesajcht, daut du mootich, daut dredde Mol sajcht hee mootich, un entschloten best. Hab kjeene Angst un lot die von nuscht erschrakjen. Wiels ekj, de Har, dien Gott, bliew bie die, bie aules waut du doonen woascht. De Vespräakjunk haft Josua hia. Ekj jleew, kjeena haft jratre Schoo must faulen aus Josua deed. Dee must Moses siene Schoo äwatrakjen. Waut passieet wan vondoag, du hast nich een Altar un du kjrichst emol een Phone Call, irjentwäa en diene Famielje es nich mea doa. Ooda du kjrichst een Phone Call, dien Prädja es nich mea doa. Ooda du kjrichst een Phone Call, dien jeistlicha Voda es nich mea doa. Wan du nich woascht een Altar haben, dan woascht du vekjeiwen aus een 5 Cent. Jieda eena von ons saul een Altar haben, wua wie kjennen hangonen. Dän Dach, wua ekj een Phone Call kjrieech, daut miene Fru doot wia, un mien jeistlicha Voda doot wia. Ekj kunn 16 Stunden es em Auto gonen, bie Jesus nich versat. Wada un wada, wan ekj aun Enj wia. Ekj kunn bloos gonen bie mien Auto, bie Jesus nich versat. Du froagst die, waut sajchst? Nuscht. Ekj saj nuscht. I could lean in again and again and again. Gott säd to Mose, 2. Mose 14, Varsch 14 sajcht hee: "Sie stell un lot mie Gott sennen." Bäden es nich emma bloaren. Du hast eene Tiet fa daut. Oba bäden es uk stell sennen. Go bie dän Altar setten, Gott weet, waut die fält. Reema Kapitel 8 sajcht, de Heilje Jeist woat diene Jefeela aul no Gott brinjen. Un wan du west däachlich eene Bejäajnunk met Gott haben, die fält Profeeten. Wan wie kjikjen dän Profeet Jeremia, ekj jleew, daut es de miserabelste Profeet jewast, waut ever jejäft haft, waut hee aules derch must. Wan wie Jeremia Kapitel 38 kjikjen. Jeremia 38. 38, Varsch 6. Un vestoot mie nich orrajcht, ekj läs de plautdietsche Bibel, oba de Menschen, waut de plautdietsche Bibel äwasat haben, dee wieren nich met dän Heiljen Jeist jefelt. Daut stemt nich aula, waut doa bennen es. Ekj läs dee, oba du sust, wan du bloos de plautdietsche Bibel weetst, dan sust du noch de werkjliche Bibel uk noch kjanen lieren. Oba de 6. Varsch sajcht: "Dan neemen see Jeremia un leeten am met Strenj en eene Kjist nenn, opp däm Hoff von däm Wajchta. De Sieta jehieed däm Kjennich sien Sän Malkija. Doa wia kjeen Wota en de Kjist, oba Blott. Un Jeremia sunk en daut Blott nenn." Weet jie waut daut wia? Dee wia een Faussaloch, wua dee am dan leet. Jie weeten waut een Faussaloch es, nich soo? Un dee wia bat hia unja. Wan jie waut studieren em Oolen Testament, trigj en de Enzyklopädie, waut doa bennen beläft, dee wia doa em Schietwota bennen. Un doa wort noch han un häa wort doa bie Broot aunjeheft, dan must ekj daut doavon opp daut Mess nämen, wan ekj waut äten wull. Waut ekj interessaunt finj, dee worden doa nenjeschmäten toom doot gonen. Un kjeem Gott, dee sajcht, dit Bät Launt kjemt opp for sale. Un daut well ekj haben, soo aus du Boajelt utholen. Daut jehieet die. Doa schiet. Horcht dan mau no Gott. Dee haud kjeen Pity Party, dee wia bie sien Altar, wua Gott räden kaun. Ekj jleew, Pity Party es soo kaputt jeschekjt. Wan du en Pity City irjentwua sitst, vebrenn dee. Dan eemol sajcht Jeremia daut. Un sajcht hee, waut jie doonen, daut Schaup, doa haft eene oole Kott bennen. Goot, doa en dän Faussaloch, schmiet hee dan, lot Jeremia sikj dan unja de Oarms nenn, un dan schmiet hee dän Straunt nenn, waut hee unja dän Straunt nenn kaun, unja de Oarms, unja dise schwiensche Kott kaun, dan holt hee am doa rut. Soo, dee rad däm sien Läwen. Oba waut de Froag, waut ekj vondoag hab, woo väl Profeeten hast du en dien Faussaloch bennen? Woo väl Profeeten haft Gott jeschekjt? Waut du bloos hast em Faussaloch nenjeheft. Profeeten jeft vondoag nich. Woo dee? Wan du soon bennen hast, lot dee rut, de Buße. Wan daut brukt wie en dise däachliche Bejäajnunk met Gott haben. Kaust du Bilt em Himmel aundachen? Finally kom ekj wua han. I promise you, ekj woa noch aunkomen. See, un enne Städ bloos aun de Sindach met Gott toopkomen, wält jie met Gott toop to sennen. De ieeschte Punkt, wua es connect met Gott? Wua en dien Hus, opp dien Hoff, wua es diene Jebädstiet? Wua es dien Altar? Go doa han. Zemorjes daut ieeschte, daut waut ekj doo. Tweede es worship and pray in the Holy Spirit. Ekj moak worship aun, ekj bäd en Tungen. Ekj kom en Gott siene Jäajenwoat. Un dredde es, pray the Lord's Prayer, waut wie hia schieren, well jie von onse Lord's Prayer, ekj saj, praise the Lord, nu, jo, doa uk aun, ekj denkj, waut ekj, daut es bloos prophetic, waut ekj well doonen vondoag. Un dan daut lajcht ut, krakjt soo, daut sajcht, lot dien Rikj hia opp Ieed komen. Lot dien Wellen hia opp Ieed soo woaren, aus em Himmel es. Em Himmel es bloos goot. Un dan saul hia uk bloos goot sennen. Un daut es waut wie bäden. Un de vieede Punkt es, dan sajcht et, ha dee Dinja, wua du vebätst. Du kaust begin in prayer for yourself, fa die selfst, fa diene Famielje, fa diene Frind, fa diene Oabeida. Wäa bät eefach fa de Metoabeida, wua du woascht morjen met toop sennen, aus du to Oabeit foascht? Ekj schauf opp eene Städ, doa schauft een, mien Manager es een Haldermaun, es relijees, es daut woaren kaun. Un ekj hab hia eenen, dee jleeft, sajcht, un Gott jeft äwahaupt nich. Un ekj hab hia noch, ekj well nich aules sajen von wua dee häakomen, oba anyways, ekj hab eene amazing Oabeitsstäd. Mien Boss es nich een Christ, oba dee woat een Dach woat een Christ sennen. Daut es de baste Boss, ekj hab ever en mien Läwen jehaut. Dee es nu soo wiet, daut hee eensjemol kjemt un mie sajcht, hey, ieescht mol, ekj wia ne Hakj, ekj aunfangen to schaufen. Wia drieech. Un sajcht hee, wie woaren nich akjlich kjennen, daut Joa. Ekj saj, weetst du waut? Wäa weet, waut en Colorado Law es en Canada, Manitoba? Wan du en Colorado, oba daut Clippers, daut kjanen jie nich, soo? Jie haben nich wada jewatcht. Wan Alberta Clipper doa kjemt, dan hab wie, kjemt bosich Schnee un dan haustich Sonnenschien, dan wada bosich Schnee. Un wan wie Colorado Law dan kjrieen, dan fangt daut Schnee aun to schedden, daut to räajnen. Un daut haft fa dree Doag eene Rieej. Ekj saj, Boss, weetst du waut? Daut es nu aul en April, un wie wellen en April akjren. Ekj saj, ver de Akjren woascht, hab wie aul vea Colorado Laws derchjehaut. Un du woascht toobrinjen, waut du beschaffen opp kaust. Pff. Ekj haud fuat. Ieeschte Wäakj haud wie een, tweede Wäakj haud wie een, wie hauden dree, en dree Wäakj haud wie vea Stekj. Un ekj haud nuscht äwajedocht, waut ekj jesajcht haud. Daut haud ekj bloos jesajcht. Un ekj hab dan jesajcht, John, ekj jleew, du best ne Hakj. Ekj saj, weetst du waut, du kaust mie ne Hakj nanen, wua emma du west, oba wua Gott waut jesajcht haft, doa woa ekj vestonen, doa woa ekj vesorjen, daut woascht du nich ne Hakj moaken. Ekj saj, mien Gott, ne Hakj nanen, ekj saj, dan best du sea oajch. Ekj saj, wan du Fia west, ooda waut emma du west doonen, daut kaust du, oba daut woascht du nich doonen. Ekj saj, ekj woa die nich moaken, aun mien Gott to jleewen, oba mien Gott es daut nanen, daut lot ekj nich. Ekj saj, du, waut heet soo, fuaz een Hus fa een Hus? No, soo haud hee nich jesajcht. Näakjste Nacht kjemt dan, sajcht hee: "Kaust du to dien Gott von räden, wiels daut veleicht met Tria woaren woat? Waut wie oppstoppen opp kjennen?" Un daut deit hee nu meamol. Oba waut emma von mien Gott rät, nich von am sien. Oba daut woat een Dach dän siene oppkomen. See, wan wie aul de däachliche Encounters haben. De fefte es, wie woaren Gott sien Wuat läsen. Dien däachliche Encounter darf nich dit loten. Un daut sasde es, jeff Gott eene Jeläajenheit, uk waut to sajen. Daut säwende es, ask him to teach you his ways. Wie haben dän Heiljen Jeist jefroacht, dee woat ons siene Wäaj lieren. Dit hab ekj bloos toom Biespel, dit woat niemols soo sennen, aus daut bie junt. Bloos waut jie kjennen sajen, waut ekj jieda Dach doo. Un achte sajcht, pray the prayer of radical love. Un daut es sea fein, woo jie jeschräwen haben, woo jie een Bilt jäwen. Waut sajcht, bäd, sajcht Jesus, ekj leew die. Ekj leew waut du deist. Lia mie daut to leewen waut du leewen deist. Lia mie daut to hausen waut du hausen deist. Jesus, wurscht du vondoag diene Leew äwa mie uk komen loten? Daut es een Jebäd von Leew. Daut es powerful. Daut wie daut, wan du woascht jieda Dach eene Bejäajnunk met dän haben. Du kaust daut picken, wan du west. Dit es nich bloos fa groote Menschen. Ekj rod Mamas un Papas too, un ekj hab daut jeseenen. Papa sat soo aus Baba sien Junges toop. Hey, waut wia diene Bejäajnunk vondoag met Gott? Waut beläfst du vondoag met Gott? Waut sajcht Gott to die? Mamas, kjikj soo. Lot daut Kjint nervös schlopen gonen. Oba du hast jefroacht, waut hast du met Gott beläft vondoag? Daut woat dän ieeschten Dach nich väl jäwen. Oba doaromm uk fa een Moonat. Daut Kjint woat aunfangen jeistliche Dreem to kjrieen. Daut Kjint woat aunfangen Enjel to seenen. Dee woaren doamet räakjnen, see woaren von Gott waut lieren. Wiels wie komen aun un lot dien Kjint, lia dien Kjint, okay, du hast diene Städ, wua du bäden deist, froag Gott, waut hee fa die well. Lia daut well de ieeschte Tiet. Du woascht daut Kjint nich lang lieren derwen. Dan woat daut Kjint von selfst doa jewast sennen, onen die to sajen. Daut Kjint woat lieren, ekj kom nich nom Desch zemorjes, ah, ekj sie bie Gott jewast. Un dan haud hee von daut Kjint woat groot sennen. Ekj hab met miene Kjinja vemesst, waut jie wullen. Oba Gott sei Dank, ekj hab Grootkjinja. Un ekj kjrie disen Somma noch eemol vea niee Grootkjinja. Praise the Lord. De Menschen sajen emma, wäa sent Grootkjinja soo väl mea wieet aus de ieejne? Wuarom best du Grootkjinja soo väl bäta aus de ieejne Kjinja wieescht? Ekj saj, weetst du waut? Religion sajcht, Grootkjinja, waut wie sullen ieescht haben. Ekj saj, no, no, no. Ekj saj, miene Kjinja musten doa meist derch, wua ekj aule miene Fäla durf, wua ekj aule miene Fäla rutbrocht, wua ekj aule bewies, oba ekj saj, miene Grootkjinja, dee sellen nich Grootpapa siene Fäla aul nich. Nu sellen dee waut, waut Gott es. Dee brucken nich noch eemol aul miene Fäla derchgonen. Praise the Lord. Halleluja. Un wan du dien Kjint woascht jelieet haben, du selfst die woascht lieren, du hast eene däachliche Bejäajnunk met Gott, opp eemol woascht du eenen heiljen Besuch kjrieen. Diene däachliche Bejäajnunk met Gott wälst du, oba Gott wält sikj, wanea hee well dien heiljen Besuch moaken. Dan eemol hockst du doa ver dien Aultoa, feelst die soo wieetloos aus du kaust. Wan du best, Gott, woo jefst du, wäa haft noch waut mea rom? Opp eemol kjemt doa ne Haunt gaunz. Fot hia aun un sajcht, ekj leew die. Dan hast du nuscht mea to sajen. Du hockst bloos un latst de Tronen schellen fa Freid. Oba wan wie, un ekj hab irjentwoo met räakjnen, waut wie aul nich haud, waut wie noch nich tus en onse Jebädsstow jefungen haben. Jleeft du nich, daut woat passieren. Un wan Gott dien heiljen Besuch jeft, dan woat hee die meist emma opp eene Städ jäwen, wua du dän nich haben wullt haben. Wiels hee weet bäta aus waut du weetst. Aulsoo, daut vondoag krakjt dree Sindach trigj. Wie wudden eene Rieej von Bootschoften haben, wie wudden von Gott siene Jnod prädjen. Ekj wuak opp, 5 zemorjes, un mie kjeem de Gottesforcht äwa, waut about, wan ekj wudd dise Menschen Jnod orrajcht lieren. Un aul de Menschen online, waut daut seenen. Un dee wudden Jnod orrajcht to hoolen kjrieen. Waut steit met mie dan? Ekj funk aun to bäden, gaunz bie Kjoakj Aunfank. Ekj haud eene plautdietsche Bootschoft, ekj haud gaunz Fräd äwa. Enjelsche Bootschoft es de Aunfank. Aul daut em Worship passieed, aule Sorten Dinja to mie, eemol, ekj sach bloos fa Jesus, ekj, daut wia een Deakon. Ekj sach bloos, Petrus un Johanes un Jakobus hockten hia. Ekj stunt bie sied un Jesus wia doa. Un hee kjamft. Un ekj sach groote, roode Blootdreppen opp de Fluapautsch. Ekj haud niemols jeläst, daut groote wieren. Läs ekj daut nu daut sent. Haud ekj nie nich jeläst. Un dan wia jemoakjt, waut ekj daut sach. Un daut näakjste sach ekj, daut Kjriez, daut leet sikj soo een bät Fleesch aun. Daut leet nuscht aun Mensch, oba dee wieren twee Uagen. Dee wieren vebloot, oba dee docht, daut es Fia. Krakjt waut hia to mie passieed. Ekj docht, ekj aus een Leida mie soo vesindicht hab. Doa saul noch Jnod äwa sennen? Ekj haud fa mie selfst nich Jnod, oba ekj wull de Menschen lieren, waut Jnod es. Vom Kjriez säd Jesus to mie, weetst waut? Daut es mea aus jenuach Jnod fa daut. Wuarom jleew jie, Jesus, to dise Fru soo goot, de Jinja säd, un Petrus, daut ekj oppjestonen sie? Wuarom nand hee Petrus sienen Nomen opp? Hee wist krakjt, woo äakjlich Petrus sikj feeld fa waut hee jedonen haud. Oba Petrus sull Jnod jeprädicht woaren. Daut must dise Fru doonen. Wan du jleefst, du best too wiet jegonen, lot dän Fient daut nich aunbillen. De Fient woat die hia un doa, woat die kjliene Moves wiesen, wäa du mol best. Vondoag aus ekj doa hia rop jekomen, tiedich zemorjes. Doa aum Boajch huckten een poa kjliene Buzzards. Ekj kjikj doa likj rauf no mie un säd, dit woat de doodichste Bootschoft sennen, waut du ever jebrocht hast. Ekj säd, weetst waut? Daut woat et uk, oba dee, waut de Heilje Jeist brinjen woat, dee woat von Fia sennen. Du sajchst veleicht, jo, woo kaun ekj dise kjliene Movietjes mol aufmoaken? Ekj weet nich, jie haben aule Movies jeseenen, wua wie sajen, waut jie von Idiots sent. Hia met de Watch. Un woo kaun ekj opp hia met Watch? Ekj well hia waut doonen met junt. Daut woat een profeetischet Dinkj sennen. Mau dan aule nu too. Wan ekj waut saj, go, dan daut opp Stell es, bloos aum Jeist talen. Eent, twee, bloos saj. Wan ekj saj, go, dan sell jie aunfangen to talen. Wan ekj saj, nu, dan sell jie rein june Nomen opp lud sajen. Okay? June Nomen. June Nomen sajen, wäa jie sent. Ieescht sell jie bloos talen, wan ekj waut saj, go, dan tal jie. Wan ekj saj, nu, dan schrichst du dien Nomen. Wäa du best. Okay, nu. Or no. Go, nu fang aun to talen. Nu. Woo blift daut Talen? Hä? Daut stell, jo. Weetst waut? Wan du dän kjlienen Movie watchst, wäa du mol best. Du denkjst, jo, ekj wensch, dis Movie wia mol to Enj, dee woat nich opphieren met spälen. Oba wan du woascht sajen, stop it! Opp lud. Dan wäa enne Stow es. Daut es ut. Kjrichst du dit Tal stell helt, soo woat daut Movie uk stell hoolen. Un dan darf ekj nich mea watchen. 'Cause wan de Fient dee Movie watcht, es daut aule Läajes, dee haft sest Läajes. Dee haft rein bloos Kopias, dee haft nich een woarhauftjet Dinkj. Un wan du sajchst vondoag, ekj hab miene däachliche Bejäajnunk met Gott vesiemt met miene Kjinja. Sto too, hey, ekj hab daut hab ekj vesiemt met die. Daut deit mie leet. Kaust mie vejäwen? Jo, Vodasch kjennen see nich sajen, vejeff mie, ekj hab die orrajcht jelieet. Oba ekj well miene Grootkjinja woaren waut aundret sajen. Aus doa haben wie nich to lot, Menschen. Un du kaust daut en diene Famielje aunbrinjen. Oba wan du nich een Altar hast, dan woascht du eene Pity Party haben. Jieda Mensch, wäa nich een Altar haft, dee haft eene Pity Party. Un du jleefst veleicht, Leida sent sea feine Menschen, dee moaken kjeene Fäla. Wie feelen ons uk meamol soo, wie soo mol irjentwoo voll Licht utswitchen. Oba wuarom doo wie daut nich? Wiels wie läwen nich mea em Fleesch. Daut Fleesch well Licht utswitchen, oba de Jeist Gottes sajcht, hey, lot mie mol weeten. Praise the Lord. Kjenn jie mie trigj? Dankscheen fa mie aunhorchen. Gott sie met junt. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Wow. Thank you, John. Wow. That was so powerful. wua wie kjennen seenen, waut Gott jesajcht haft, daut schauft. Un dank wäa wie sent, un dank waut wie haben derchjegonen, doa kjenn wie seenen, daut Gott jesajcht haft, un dee deit daut. Waut mie soo funny es, un ekj well hia bloos sajen, hia en to jäajen latst noch, doa sent Menschen, dee doonen mie Mensajes eenjemol loten, dee kjennen fa eene haulwe Stund äwa dän aundren räden, waut daut fa een beesa Mensch es. Enne Städ soon bät Jnod haben. Un dee jleewen uk, Gott woat von an soo väl Jnod haben. Ekj well die bloos sajen, waut du to dän Näakjsten deist, daut woat to die passieren. Ekj kaun nich mol een bät aun jedocht, waut John fa een Mensch wia. Ekj sach bloos, waut Gott John sach. Un ekj haud soo väl jeseenen, wua ekj sie jewast. Doa haft hee mie rutjerat. Daut es nich, daut ekj nich doa waut to jedonen hab. Oba sajen, du kaust waut to doonen, yes, du kaust. Hia opp met beese räden äwa dän Näakjsten. Hia opp met dän Näakjsten raufranen. Halp dän. Mie fält, wan ekj en Dinja ben, sent daut Menschen mie woaren rutraden, dan well ekj aundre uk. Ekj weet noch soo kloa, wan wie bie John wieren, dan fua wie doa wajch. Ekj weet noch soo kloa, woo eena utschrieejen deed. Wie wieren foadich benn, un eena schreech, säd hee: "Jeff ons John fresch. Rad John fresch." Wie schrieen ut fa John sien Läwen. Weet ekj noch soo kloa. Wie fuaren lenjs de Gauss un eena schreech un säd: "Gott, jeff ons John trigj. Jeff ons de Jeläajenheit, daut John woat jerat woaren fresch." Because doa wia een Diestanis, waut dän haud jejräpen. Un vondoag un John es, daut es Dach un Nacht een Unjascheet von dan, waut wie en Kanada sagen. Dee haft siene Wicht trigj, dee kjikjt nice, dee rät. Weetst du waut? Woo weetst du, waut du en dien Läwen woascht derchgonen, waut dee die woaren aunkjikjen? John haud jeseit fa, dee haud aundre jeholpen un am woat jeholpen. Un soo woat mien Läwen, wua ekj derchgonen doo, daut aundre mie uk woaren halpen. Kjeena woat mie henjen loten. Ekj well junt bloos sajen, wie sent eene Famielje, waut nich aundre henjen loten deit. Oba waut een däachlicha Aultoa brucken, wua du woascht daut practice. John es een sea, sea groota Säajen jewast fa mien Läwen. Un dit waut ekj hia nu saj, daut ekj nich saj, daut John waut es derchjegonen. Ekj saj bloos, ekj frei mie, wua John nu es. Oba ekj weet, daut doa sent noch soo väl mea, waut hee woat en sien Läwen doonen. Un soo väl mea, waut ekj woa doonen. Amen. Soo ekj well bloos sajen, aus Kjoakj, wie sent soo dankboa, daut wie vondoag kjennen Läwen en ons haben. Wie sent soo dankboa, waut wie dit kjennen seenen, daut daut schaufen deit, waut wie doonen. Un wie woaren wieda gonen. Ekj feel daut soo kloa. Moses bie daut brennende Bosch. Säd Jesus, hia es heilje, hia es heilje Städ. Ekj wudd jlikj, wan jie wellen Leet moaken, wäa well eene heilje Städ komen. Trakjt june Schoo, komt no väaren. Stop, hia es heilje Grunt. Come on. I don't know if you kjennen noch een Leet spälen, but I Yes. Wie woaren bloos dan Wan du sajchst, ekj haud daut too wiet jemoakt, wie woaren fa die bäden. Daut du woascht vondoag seenen, Gott siene Jnod es vondoag fa die. Yes. Un wan wie bloos daut, kaust du een Leet aunmoaken, wan wie daut Holy, Holy, ekj jleew daut es von Jesus Image. Un daut gaunz no sinjen, Worshipping Dead. Un dan woascht du bloos aun live utgonen, daut daut nich online woat sennen. Un dan woa wie hia aula väaren komen, daut jie de Haunt kjneeen, wua emma jie wellen, oba daut hia soo vondoag un sajen, wan daut too väl jleefst, daut bie mie es, es nich too väl bie Gott. Jesus haft betolt, un daut du kaust trigjkomen.